Uh, session Klinik uh, outcome based education OBE uh, siri uh, yang ketiga Okay, so for this series is more to table for preparation and cost uh, assessment plan CAP. Okay. So out cause outcome uh, at the end uh, of this course the participant can first uh, prepare cost information uh, which is a table 4 prepare cost assessment plan cap and then lastly apply uh, the slt concept in developing a uh, table 4 and uh, cap okay so our main reference okay for this uh, uh, i think we call it as a Uh, webinar, okay. First uh, UMS uh, ISO 9001 2015, which is focus on PK07, okay. So we, we focus on PK07 and then uh, good uh, practice, okay. Uh, sorry, uh, garis panduan pembangunan ekonomik, okay. And then GGP okay wbl blended learning and other uh practice, good practice and then we have here uh, advisory note uh, from ppka uh, siri 1 2022 and then uh we have here garis panduan pembangunan uh, program akademik ua disi kedua and then lastly uh, garis panduan pelaksanaan pembelajaran teradun gantian okay pembelajaran dalam talian which is August uh, 2019. So this is uh, our uh, main for this uh, webinar. Okay, so for cost information, let uh, go through from the uh, basic uh, early on table 3. Okay, first uh, table 3, okay, uh, which is in the uh, MQF uh, version 1, okay, version 1. We have uh, add uh, LOD, and then uh, on the year of uh, 2007 okay so after that uh, table 4 we come uh, we have a table 4 here in MQF uh, vision 2 okay 2017 which is we have uh, 11 uh, lod uh, published on 10 on 9 uh, september 2019 okay Uh, based on uh, MQA uh, web. And then uh, we move to uh, table four version two. Okay. Uh, same goes for this one. Okay. Uh, MQF uh, version two, uh, 11 or LOD, but have uh, improvement uh, uh, on earlier table four, this one, which is focused on uh, five cluster, Okay. So we have a uh, five cluster. published on 16 uh, June 2020. Okay, after that, from Table 4 version 2, okay, we move to Table 4 version 2, uh, version PPKA, which is this one, uh, PPKA, just to facilitate filling and auto-generate. The same format goes for this one, but this is the... Uh, Uh, make it standard for all uh, on UMS in UMS, okay, to more um, to make easier to filling, okay? Uh, which is uh, we implement on uh, semester 1 okay? Uh, 2021, uh, 2022, okay? On after that, for this one, at table four version 2 PPK, we have element PTG here, okay? Which is uh, uh, more to uh, substitute blended learning okay substitute blended learning uh, pembelajaran teradun gantian PTG okay so this one more focus to enhance the SBL substitute blended learning or PTG uh, calculation uh, which is we will implement on coming next, coming semester okay semester 1 2022 Two thousand and twenty-three. So this is the recap of the uh, evolution from the table three to uh, uh, until now the table four uh, vision two. Okay. So here we will talk about the uh, table four vision two uh, of, uh, of PPK and with PTG uh, and us on the PTG uh, implementation of S SBL or PTG. Okay. So what is table 4 in uh, CAP? So basically the table 4 is the uh, cost uh, blueprint okay which is essential information on cost design a uh, table 4 and then another one is ensure constructive alignment took place which is uh, as a CAP. And then uh, table 4 is a cost information in table form that required by uh, MQA. even our uh, COPA, okay uh, we will uh, uh i like this one okay table 4 but uh table 4 is not as detailed as a syllabus okay it contains the main information regarding the course and then details uh, information on the course can be referred to course uh, syllabus so meaning that the table 4 another document and the syllabus uh, course syllabus is another document okay uh for this course syllabus uh, already been uh apa uh, already been talk okay i think uh, last last semester i think okay so table four is prepared during the design stage of the program or during the program curriculum review so after we complete one one cohort uh for Uh, student and then we make a, a review program. So, when we do the uh, program review, the table four also uh, we will uh, review. Okay, based on the program. Okay, so what is table four and uh, CAP? Okay, next, any change in the table four needs uh, to be endorsed in the faculty less uh, the faculty level. Sorry, less than thirty percent or in uh, senate level. more than 30%. Okay, so please uh, refer to PK06. Uh, so means that if you want to uh, make a changing in table 4, okay, if less than 30%, uh, just endorse uh, in, in uh, at the faculty level and we will move to just uh, pemakluman uh, in JKPA. And then uh, if uh, more than 30%, okay, in the senet uh, level so course syllabus uh, must be prepared based on course information uh, in the uh, table 4 okay so this one uh, surat makluman okay uh, on uh, penggunaan maklumat uh, kursus table 4 version 2 which is uh, bermula semester 1 sesi 2020 uh, 2021 So ini uh, sudah telah diedarkan uh, sebelum inilah kepada uh, FAPI okey tentang uh, pelaksanaan ataupun penggunaan uh, table 4 version 2. Okey. So this one is uh, from the NQA uh, uh, web. Okey. So here this is the uh, table 4 all version and then this is the table 4 the version 2. Okay So this is the improvement uh, based on the uh, table for uh, all version. Okay, so what is CAP? So CEP uh, Cost Assessment Plan, which show the link between uh, CLO, uh, teaching delivery and assessment. So the CLO in uh, teaching delivery and assessment must be aligned. Okay. So this the uh, Example of cost assessment plan. Okay, here we have a cost learning outcome (CLO). Okay, so this the uh, cluster. Cluster one, delivery method, direct inst instruction and case analysis. And then we have here assessment method. So we have a quiz here and then a final exam. And then specific task student uh, will be given a case on tourism and hospitality industry to identify and describe the concept and practice on product innovation. So SLT is uh, 18 hours. So based on this uh, CAP, okay, uh, and also the advisory uh, note from uh, PPKA. so the percentage of uh, assessment method, method must be Okay, suitable the SLT means that if you have the SLT for this cell uh, or let's say you have SLT uh, about uh, 40 hours, but the percentage uh, of assessment method just five percent, so it's not suitable. Okay, it's not suitable. Okay, so if uh, in that case you uh, literally must be uh, set the uh, assessment method percentage. which is reliable with the SLT okay so another case uh, assessment method the percentage is about uh, 50% okay about 50% the SLT is about uh, 10 hours only uh, so this not reliable also okay so this one uh, uh, can be uh, referred to the advisory note from uh, PPKA about this uh, method Okay, and then uh, this is the badah SLT. Okay, so SLT meaning that effective learning time or student effort in all learning or the learning uh, volume, which is a quantitative measure measurement of all learning activities, in order to achieve the specified learning outcome. Okay, so must mean uh, means that the the CLO each CLO have the their own uh, SLT. So this include uh, lecture, tutorial, seminar, practical, self study, retrieval or information research, field work, as well as uh, preparing for and sitting of an examination. Okay, so the official contact time, plus uh, guided learning time, self study time, uh, independent learning, and plus the assessment time. So assessment time in our UMS, in uh, our uh, advisory not uh, PPKA. So we decide that uh, 70% out of the SLT, total SLT is more to teaching and learning. And another uh, 30% of uh, all the SLT is more to assessment. Okay. So uh, later on we'll, ha we'll uh, highlight that one. So, this is based on the NKF uh, 2007, okay, Zainal Muhammad, okay, on 2006. So, this one, okay, uh, about the SLT from the GPP PTG, okay. So, this one, Jam Pembelajaran uh, Pelajar SLT dan Jam Pembelajaran Efektif uh, ELT. Okay, so ada perbezaan di antara SLT dengan LT. So, the SLT-1 uh, merupakan masa pembelajaran berkesan atau susah pelajaran dalam proses pembelajaran atau jumlah masa pelaksanaan keseluruhan aktiviti PDP yang digunakan untuk mencapai hasil pembelajaran khusus uh, iaitu CLO yang ditetapkan. Dan juga SLT merangkumi masa pelaksanaan jam pembelajaran berpandu bersemuka fizikal, bersemuka segera dan tidak bersemuka ataupun tidak segera. Jam belajar kendiri dan jam pentaksiran formal. So, JPPA 2018. Kemudian bagi uh, ELT, okay, merupakan pengiraan kredit khusus uh, komponen industri. So, ELT merangkumi masa pelaksanaan semua aktiviti teori. Termasuklah pembelajaran pandu dan pembelajaran bebas. Okey, so memingat uh, industri dan pentaksiran semasa kerja dan di luar kerja berdasarkan bilangan jam berkesan bagi satu hari didarab dengan bilangan hari dalam satu minggu dan uh, bilangan minggu uh, latihan industri. So, ini so, GTPA 2018. So, ini lebih kepada program-program uh, yang bersifat to you 2 i dan juga uh, uh, bagi kursus-kursus uh, latihan industri Okay untuk yang ELT ni. Okay, and then uh, ini juga dikatakan uh, seterusnya adalah based on uh, GPP PTG. Okay, jam pelajaran pelajar, jam pembelajaran pelajar, merupakan masa pembelajaran berkesan atau jumlah uh, masa pelaksanaan keseluruhan aktiviti PDP pelajar yang digunakan untuk mencapai CO yang ditetapkan. Kemudian konsep SLT dapat diterjemahkan kepada tiga komponen yang utama iaitu masa pembelajaran bersemuka fizikal, masa pembelajaran uh, bersemuka iaitu dalam talian ataupun berbantu teknologi secara segera synchronous. Okey, uh, kemudian uh, masa pembelajaran tidak bersemuka dalam talian berbantu teknologi secara tidak segera asynchronous. Kemudian uh, jumlah masa pembelajaran kendiri dan juga jumlah masa uh, petaksiran uh, formal. So this one ini adalah uh, PDP uh, yang dijalankan bersama dengan pesara. So ini lebih kepada persediaan pelajar dan juga ini adalah uh, petaksiran uh, yang dilakukan terhadap uh, pelajar. Okey. Kemudian uh, bagaimana pengiraan kredit untuk uh, kursus dilakukan? Okey. So kredit bagi suatu kursus adalah jumlah jam pembelajaran pelajar iaitu SLT bagi kursus bahagi dengan jam nasional iaitu 40 jam. Jadi contoh 120 jam uh, SLT bahagi dengan 40 so kita akan dapat 3 jam kredit. Jadi maksudnya kursus itu adalah 3 jam kredit uh, with uh, 120 SLT. Okey. So ini SLT itu merangkumi pelajaran formal pelajar jam persediaan uh, pembelajaran pelajar dan juga jam uh, petasiran pelajar. So based on advisory note uh, yang saya katakan tadi PPKA uh, siri 1 uh, 2022 item number 13 so 70 uh, 70% SLT on teaching and learning. And then for item uh, 15 30% SLT on Assessment. So, ini yang akan kita uh, gunakan untuk develop our uh, table 4. Okay. So, uh, our patient. So, ada apa-apa? Uh, there's any question uh, from uh, audience? Uh, Saya doktor? Ya, yeah, ya. Yeah. Uh, maksudnya kalau yang previous slide tadi tu, in general berapa-berapa jam kredit pun 70% uh, SLT teaching and learning, 30% hmm. SLT uh, student tu, assessment, gitu. Yang ini? Ya. Yeah. Yang yeah. 70% ini apa-apa jam kredit pun lah kan, in general. Ya, yes. yeah. semua semua kursus uh, yang inilah apa-apa jam kredit, satu jam kredit ke, dua puluh jam kredit, eh dua puluh pula, dua jam kredit, tiga jam kredit, empat jam kredit, itu semua untuk semua jam kredit lah. Okay. So, ini yang dikatakan uh, oleh uh, saya tadi untuk standardize untuk semua uh, satu universiti. So, kita tiada yang uh, berat kepada uh, teaching and learning uh, dan juga ataupun berat kepada assessment. So, this one kita uh, gunakan untuk uh, keseluruhan lah uh, di peringkat uh, universiti sendiri. Kecuali kecuali bagi kursus-kursus uh, macam latihan industri lah. Okay. So, uh next we move to the table 4 uh preparation. Okay, which is the cost uh blueprint. Okay. So di sini uh based on cost information uh, component table 4 MQF uh, 2.0 ni, okay. Uh kita ada we have uh 13 okay component. So each component I will explain uh How to fill in the uh, table, which is uh, we use the PPK version lah, okay? And then uh, at the end we generate the same format for the uh, MQA, okay? So itu uh, nanti saya akan go through one by one, okay? So the first one is the course uh, name, code and uh, classification, and then we have the synopsis, academic star, semester, and year offer, credit value, prerequisite. Cost learning uh, outcome the CLO mapping cost uh, mapping CLO to the program learning outcome teaching method assessment met teaching method assessment method and uh, and also the cluster okay next the testable skill and then uh, we have here distribution of student learning time SLT And then we have uh, special requirement, main reference, uh, and also lastly the additional uh, information. Okay. So this for uh, new version uh, table four uh, from PPK uh, enhance on the PTG concept. So this is the guide. Okay. Uh, in the uh, table four lah. Okay. Yang akan di yang jadi selesai sudah edar rasanya ni. yang telah diedarkan lah. Okay, so basically uh, we focus to item number 7. Is, it is recommended to refer to the adversary note PPK uh, 1 2022 for cost planning and preparation. So uh, we have already uh, published the adversary note based on the uh, development of the table 4. Okay. So, um, so uh, based on the table 4 we have uh, for example uh, choosing the verb uh, the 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 domain and and so on okay okay so first uh, course name code and classification okay so basically this is the cost coordinator okay we have the cost name cost code and uh, cost classification and then cost education either the compulsory a major core minor elective core and elective free so basically this is focus on our akad penawaran kursus okay and then uh, we follow the uh, curriculum structure for each batch uh, of student okay kadang-kadang uh, uh, ada batch yang tertentu uh, tu menggunakan kurikulum yang berlainan okay So basically this one okey kena tengok betul-betul uh, uh, supaya tidak ada yang uh, apa ni pelajaran yang tercicir, okey ataupun pelajaran salah daftar kursus okey so basically this one uh, boleh didapatkan dalam uh, PK uh, sorry uh, akad penawaran kursus dan juga uh, struktur kurikulum dan dapat uh, pengesahan daripada ketua program lah, okey Uh, to make sure that one uh, apa yang kita buat ni adalah yang uh, betul yang kita offer kepada uh, pelajar So in uh, uh, the template from the PPKA eh? So this one uh, course name, course code, uh, course qualification Okay so we feel to be feel okay Basically this item 1 ni this one lah okay From this one Okay So, we have a cost name, uh, cost code, and then cost uh, classification. Okay. And then uh, this synopsis. Okay. One paragraph of explanation in the form of a summary. Okay. So, from this one, we have uh, the Pranan uh, Cruces. Okay. We have a strategy PDP, petaksiran, and then the CLO. plus elemen uh, element hips ataupun sulam ataupun 4IR kusawanan future ready curriculum ok so this uh, uh, the way uh, we want to develop our synopsis ok we uh, put in the pranan cruises and then also the at the end the, the element of uh, hips uh, sulam 4IR kusawanan future ready curriculum ok so this is screenshot from the uh, table 4 Okay, uh, original from table 4 from MQA. Okay, so this is the part, okay, from uh, PPKA uh, table 4. Okay, so this one to be filled by item number 2. Okay, so this one now, uh, synopsis. Okay, so basically on the uh, PPKA uh, template, so we use uh, the synopsis to be filled the item number 2 based on this one. Okay. Okay, so this adalah uh, uh, contoh penulisan sinopsis, okay, uh, bagi kursus CWT 3103 itu pendidikan. So we have here peranan kursus, okay, highlight uh, uh, green color, okay, and then we have uh, blue color is the strategy uh, PDP, okay, and then we have here uh, the petaksiran. Okay, uh, color by uh, purple and then lastly we have uh, the CLO. Okay. So if you have an element of the the element of uh, let's say the IR 4.0, uh Sulang, and we put in in uh, this uh, synopsis. Okay, so academic stuff, okay. So For academic staff, uh, screenshot from item number 3. So, nama pun staff akademik yang berkelayakan dan dilantik untuk mengendalikan kursus. So, basically, this one we follow the uh, akad penawaran which is endorsed uh, from the faculty lah. Okay, maksudnya uh, akad penawaran yang kita telah pajukan uh, kepada fakulti dan dapat pengesahan. Rebel kebaktian, so itu yang kita uh, apa nih uh, masukkan dalam uh, kursus nama kursus nama pecara bagi kursus berkenaan. anak. Lah. Okay, let's say kalau uh, pecara tersebut ataupun kursus tersebut we have uh, three lecturer or two lecturer, so we put in uh, the name of two lecturer here. Okay, sometimes uh, the course, we have the changing of uh, lecturer. Okay. Maybe, uh, for this semester, we have one lecture only for this course. And then, the next two semester we have uh, two lecture for this course. So, itu uh, kadang-kadang kita terlepas pandang. Okay. Uh, so, maksudnya, benda ni perlu. Ada ikut trend masalah. Okay. Ikut semester. Okay. So, this one, uh, academic stuff. Okay. We have uh, to be filled by item number three lah. Okay. So, if we have a uh, two lecturer or three lectures so put in the name of the lecturer here okay next the semester and uh, year offer okay so pensyarah ataupun penyelaras kursus okay uh, perlu memilih semester dan tahun ditawarkan merujuk kepada struktur penawaran program uh, uh program structure Sebarang maklumat teman pada perkara empat, okey boleh nyatakan dalam ruangan remarks, okey atau jenis kursus dan juga uh, semester, okey. So this one also must follow the akad penawaran, and then also the uh, curriculum structure for each batch, okey. So on the template uh, table 4, Okay, so here year offer, okay, to be filled by item number four, and semester to be filled by item number four also. Okay, this one. Okay, semester and year offer. Okay, so next we move to the credit uh, value. Okay, uh, so credit value basically we have ah uh, one satu jam credit is equal to forty uh, SLT national uh, SLT. So basically on the uh, template of uh, Table 4 from PMQA and also the PPK will generate after we put in the uh, SLT for the uh, teaching and learning and also the assessment and will generate the uh, credit value, okay? So not uh, just manual, but this one uh, automated uh, generate. Okay. So, you want uh, credit hours to be filled. Okay. Item number five. Okay. So, six uh, the prerequisite. Okay. Which is kursus yang wajib lulus oleh pelajar sebelum pelajar mengambil kursus yang seterusnya. Okay. So, meaning that uh if you want to take uh, another course must uh cross check about the prerequisite either the that, that course have the prerequisite or not okay if uh, have a, a prerequisite so maybe uh, can be referred to head of program okay to clarify either the student can take the course or not okay based on the uh, prerequisite uh, term uh, on uh, program So, maksudnya kalau program tetapkan uh, prerequisite untuk kursus itu, maksudnya dia mengambil kursus B. prerequisite dia adalah kursus A dengan grade C, contohlah. Okay, setiap program uh, prerequisite uh, berlainan based on uh, nature of program lah. Okay. So this uh, review template from the template form uh, PPK. So this one to be filled, uh, which is item uh, number six. Okay, for prerequisite. Okay, manually uh, put in, in this uh, form. Okay. So there's a, a question. Okay. So this, if no question, we continue. Okay. So the CLO, okay, cost learning outcome. Okay, basically the cost learning outcome penyataan yang menjelaskan tentang apa yang uh, seseorang pelajar perlu ketahui, fahami dan lakukan sebaik saja beliau menyempurnakan tempoh pengajian. Okay. So COPA uh, 2008. Penulisan CLO perlu menepati beberapa kriteria iaitu dicapai, diperhati, dihukum dan ditaksir. Okey. Kemudian perlu dirangkak berdasarkan domain uh, kognitif, psikomotor dan juga efektif. This one adalah domain kepada belum taksonomi. Okey. So ini uh, figure 7 screenshot for item 7 in the course information component uh, table 4. So di sini kita ada perlu letakkan uh, CLO lah. Okey. dan di the peringkat uh, PPK sendiri, okay. uh, Come kamuat with this form, okay, which is will entertain the CIP lah, Okey. So di here we have CO 1 CO 2 CO 3 which is to be filled, uh, and then the PLO okay. Uh, this one is uh, more to drop down uh, menu. Teaching and learning activities, this is a uh, auto fill, okay. Then also uh, for learning outcome cluster, so we focus on uh, based on uh, PLO, okay? So based on PLO and drop down a uh, menu, and then we have here to fill from the taxonomy level. So also the drop down uh, menu, then also this one auto fill, assessment method, okay? And also the specific task uh, related to LOC attribute, okay? To be fill manually by uh, lecturer which is reflect to align with the cell all for each cell all lah okay so next is the uh, panduan penulisan uh, cell all okay so panduan penulisan cell all di sini kita boleh katakan uh, kita ada tiga uh, perkara itu uh, verb kata kerja condition uh, situasi ataupun keadaan standard ataupun di sini garis panduan. So contoh CLO sini, okey, mengenal pasti masalah berdasarkan konsep dan falsafah ilmu sains dan teknologi dalam tamadun Islam. So yang merah ni adalah verb, okey. So yang this one yang adalah uh, standard, ini adalah foundation. Okey. Penerangan seterusnya, okey, untuk uh, CLO, writing CLO. So in, It is not uh, compulsory, okay, uh, for every CLO to have all uh, three learning uh, domains. Maksudnya, kalau setiap CLO tu, kalau at least ada dua lah, okay, okay, tidak sebetulnya perlu ada ketiga-tiga uh, uh, apa ni, domain lah, CAP ni, okay, cognitive, uh, effective dan juga uh, psychomotor. Okay, <coughs> so this is how kita punya rujukan lah. Okay, uh, based on asas pembelajaran pengajaran pensyarah, Okay, institusi pengajian tinggi daripada KPM. Okay. And then in this nak apa sekali? So this is the example. Okay, at the end of the course, the student will be able to okay, saya so satu explain the basic principle of immunisation. So ini yang uh, version dululah. dulu lah. Jadi C two A three V four pil O uh, satu, angin pil O three. Okay, this one not correct. And Then this one is uh, the correct one is explain the basic principle of immunization. So we have the level of taxonomy C2 and the domain is learning domain is PLO1. Okay, okay, uh, it is not compulsory for every CLO to have all three components, okay, verb, condition, and standard, okay, but. Must have at least okay uh, verb and condition or verb and standard, okay. So this is our kita punya rujukan. Lah. okay uh, based on asas pembelajaran dan pengajaran perincarah uh, institusi pengajian tinggi, okay KPM. And then this is the example, okay. So the set law one design a concrete beam using Microsoft Excel worksheet So we have verb and condition. Okay. And then another one, uh, design concrete beam using Microsoft Excel worksheet based on MS EN 1992 11 2010. And then next. So we have work, condition, and standard. So basically, this one is a standard. Okay. Okay, so this standard. Okay, so either uh, we use the verb and condition or verb and uh, standard. Okay, so uh, CLO cannot have two verb in the same domain. For example, a stat and explain the basic simple. And also the use the highest level of taxonomy. If you have uh, two uh, verb, uh, okay. please make uh, please choose uh, one verb only which uh, make the highest level lah okay uh, of the taxonomy for example explain the basic uh, principle okay so kalau tengok di sini state dengan explain so explain is more higher than state so we use explain okay so this one uh, cell one for example state define and explain the basic principle of immunization so this is uh, not correct because we have uh, one two three verb here okay another one cell one is explain the basic principle of immunization so this is the correct uh, one okay uh, for developing uh, by using first uh, sorry uh, one only uh, verb Okay, so for Bloom taxonomy, okay, we have here uh, cognitive, affective, and psychomotor. So basically, for this uh, each for each level, okay. Bloom. Yeah, yeah. Yeah, ini bukan Bloom taxonomy ya. Oh, okay, okay. Cognit cognitive, ni saja kok Bloom taxonomy. Yang lain ni kaku, yang ini Simpson. Okay, okay. Thank and, you, Dr. Nanti, nanti, ada orang yang confuse yang ini semua Bloom. Satu saja yang di kognitif tu saja belum. Okay, okay. So, okay, nanti uh, saya akan uh, modify this one lah. Okay. So, for more explanation on describing uh, in developing a uh, CLO, can refer to the uh, advisory not uh, PPKA. Okay, for version one two thousand and twenty two. Okay. So this one. Uh, boleh refer untuk uh, more explanation lah based on apa yang uh, good practice okay untuk uh, develop a table 4 ok next one is the uh, mapping course learning outcome to the program learning outcome teaching method assessment method and also the cluster ok so this is the table 4 version 2 uh, table 4 all version uh, we didn't have the cluster part ok So this one uh, we have here the CLO, PLO, cluster, uh, teaching method and assessment method. So all these all these uh, five item must be aligned. Okay. Setiap CLO yang ditetapkan perlu dipetakan kepada hasil pembelajaran program. So uh, PLO, and then make sure uh, apa yang dokumen yang di peringkat uh, program mesti sama dengan apa yang Uh, percara pegangan dengan table 4 ni. Okay. Tidak ada sebarang uh, perubahan dari segi mapping. Okay. And then, uh, percara perlu menetapkan kaedah pengajaran dan kaedah pertaksiran untuk uh, setiap uh, CLO. Okay. Boleh bertanya? Ya, ya. Uh, Daftar. Um. Ya, ya untuk yang ini table 4 yang baru punya version FKJ perlu ikut atau FKJ boleh ikut EAC sendiri punya Kalau EAC macam mana Um EAC kami ada memang kami ada align to MQF but kami Aha. kena align dengan ada tambahan lagi kami complex problem Ada ya, lagi uh, WP, WK Uh, EA engineering activities so this one is requirement dari EAC lah Tapi dia tak cover so, lah tu Dia tak cover lah oleh yeah. table 4 kan Hmm ini Doktor? Mana dah eh, cover dengan Table 4 tu Ya dah Tapi kami yeah. sudah Kami sudah um, adjust kami punya table 4 FKJ punya Because this one is gonna be assessing Tan EAC akan assess kami Not MQF, eh MQF ada, tapi uh, memang kami kena minta EAC tengok our table for lah, how we link up to the apa, and then we will be questioned nak kenapa uh, it's considered complex problem semua tu, depending. Baru kami CQI batu hari. So how does this play with the engineering punya? still doesn't make sense lah kalau kamu mau pakai tempo four eh? padahal tempo four ni untuk MQF kan eh MQA, kamu guna EAC so you have to follow yeah, EAC yeah. standard lah right? kan ah uh, FKG, EAC punya standard is ah uh, kami kena ikut apa EAC minta lah kan Ya. Yeah. itu saja saya mau tahu from yeah. engineering line thank you thank uh. you thank you okay so we continue this one pemetaan terhadap uh, lima kluster perlu dilakukan sejajar dengan PLO. so mengikut uh, terma Nobel. noble okay so untuk kluster uh, ni okay. selepas uh, MQF versi kedua kita di peringkat uh, kementerian uh, KPT telah uh, membuat satu uh, inilah apa ni uh, national outcome best learning okay uh, novel which is uh, setiap PLO tu ada dia punya kelas tersendiri lah okay so di sini yang telah dinyatakan lah okay dalam kelas ni dan perlu sejajar dengan uh, PLO yang kita nyatakan yang kita map di sini lah okay so itu yang tambahan baru daripada uh, MQF versi kedua lah sebelum ini okay So, next uh, penulisan kaedah pengajaran dan kaedah petaksiran. Okay, so sebenarnya kaedah pengajaran uh, perlu ditetapkan untuk semua selo. So, kita ada kuliah, tutorial, studio, makmal, kajian lapangan, pembelajaran dalam talian. Then also untuk kaedah petaksiran, okay, perlu dipetakan kepada selo uh, juga. So, kita ada petaksiran berterusan, okay, uh, projek berkumpulan atau tugasan individu ataupun petaksiran akhir sama ada peperiksaan akhir. Dan juga penilaian akhir. Okay. So, ini antara kaedah pengajaran dan kaedah petasiran lah sebagai contoh. So, this one contoh penulisan kaedah uh, pengajaran dan kaedah uh, petaksiran. Okay. Kalau kita tengok di sini, uh, setiap selo ni telah dipetakan, uh, map to the each uh, PLO. Okay. This one. And then, for each selo, uh, we have uh, teaching method. Okay. Here. So, uh based on my experience okay uh review some uh, table for uh other faculty okay so teaching method for this one all same mestinya semua eh tu buat sama sedangkan uh the the plo is a different okay is be different okay let's say uh for this one okay practical skill this one okay They have uh, same mostly lecturer Or tutorial. So, how come the practical skill relevant with the uh, teaching method as the uh, lecture and tutorial? Okay. So, and then from that one also we must uh, look for the suitable assessment method uh, to attend the each uh, CO. Okay. This one. Okay. So this one. Um, PLO one is a more knowledge, so we have a individual assessment. Okay, final examination. Okay, and then the practical skill is individual assessment again. Also, the PLO online is a group project. So each uh, uh, teaching method, assessment method is suitable for each uh, CLO. Okay. Hello, uh, yeah. Kalau yang dalam Teaching methods tu kan hmm. uh, Ini yang standard kan yang Ada tutorial semua tu kalau kita letak like Collaborative learning Begitu bolehkah sebagai teaching uh, Teaching methods kita Tidak masalah Boleh kan ha, boleh. Contoh kalau service learning kita letak experiential learning uh, What so ever learning lah yang kita integrate dalam pengajaran ya. yang Boleh kan? nak uh, okay. Yang penting dia yes, disuai yes, dengan relate kepada CLO lah kan. Ya, uh, yeah, so relate. I can say dengan assessment. Okay, okay. Thank you, thank you. So, based on the template, okay. So ini yang yang tadi itulah kita uh, filling the uh, apa ni uh, the the form, okay uh, teaching and learning activity uh, we have still here assessment method and then specific task okay based on the loc attribute okay so this is this is example of assessment for each uh, domain okay if the so lots in hots here uh, based on our ppka uh, adversary not the cognitive can be for this one lah knowledge can be uh, more higher to C2 level okay uh, but need to uh, differentiate okay uh, between the cognitive which is the learning domain number 2 okay if you use the higher level of cognitive okay uh, so for knowledge and understanding okay we have a lecture tutorial so the example of assessment method can be the written test or quiz. uh, quiz so we have cognitive skill here case study project tutorial group work okay so practical skill interpersonal skill so each uh, domain we have the example of each uh, teaching method okay and also the example of assessment method okay So, let's say we have communication motor uh, like presentation individual so digital scale can be connective also can be psychomotor so and also effective so this uh noble okay which uh, have uh explained by dr Denis, okay uh Siri two okay uh project a portfolio individual okay yeah <laughs> young Lumih? Yang mana? Yang belum taxonomy ini. So, uh, I want to emphasize balik di sini ya. Yang tadi. Mana tuh yang dia tadi? Yang ini kah? No, no, yang dia tadi. Ini? Ah, yang ini. Yang ini nih yang masih ini masih salah nih yang belum taxonomy ini. Uh, ada dua poin yang saya perlu ingatkan di sini. Uh, I don't want I please do not use this anymore lah yang lots dengan hots ni kan this is confusing lah. Uh, this is something not really used in other other place so lots and hots ni we we try to not to use that so we kasi apa lah free for people to to choose kalau kognitif kognitif lah di sana whichever level appropriate to the appropriate to the uh, MQF punya punya requirement. Yang sini nih yang efektif-efektif-efektif nih, remember lah, this is dia pun, dalam panggil uh, dom, uh, dominan, yeah. okay, itu dominan. Cuma saya, sebelum ni saya sudah jelaskan nih, benda ni boleh juga dalam bentuk kognitif. So free our mind, free our apalah kita punya mindset, benda ni uh, tidak semestinya efektif-efektif-efektif yang daripada leadership sampai ethics dan profesional tidak semestinya efektif sama juga dengan practical skill di atas tu kalau matematik tu boleh juga kognitif uh, dan juga psikomotor so uh, try to apalah Dr Dennis uh, Dr Dennis you mean um, there are there are uh, things that we notice should be kognitif can be psikomotor can be efektif some efektif can be kognitif juga macam tu Is that what you mean? It depends on the CLO that you want to emphasize. Color practical skill, it, if the practical skill involve uh, um, motor movement, motor skill, that is psychomotor. But if that practical skill is related to other skills that like uh, programming skills, uh, uh procedural skills, semua itu adalah kognitif. So, don't, jangan paksa benda yang kognitif itu jadi psychomotor. That will be ridiculous. For example also like entrepreneurial skill. Entrepreneurial skill ni banyak dia punya kognitif iaitu knowledge. Kenapa mau mau nilai menggunakan efektif? So that is the old our old regimen yang kena suruh begitu. So get away from that one. Free look at the be more smart now, look at the CLO what actually you want to teach the students. If the content is actually about Uh, the knowledge of entrepreneurial skills. So it's supposed to be tested, tested as cognitive, okay? Okay, thank mm. you. Mm -hmm. Okay, uh, thank you, Dr. Dennis. So meaning is that this one lebih kepada hanya dominant, bukan compulsory, uh, dia itu adalah satu-satu uh, jenis taxonomy. Dia hanya dominant sahaja yang tertera lah. Okay, so dia akan kembali kepada kita punya uh, CLO sendiri itulah. Okey. So ini pun uh, contoh okey yang sebelum ini uh, bagi uh, CLO uh, dan juga bloom level example untuk teaching method dan juga assessment method. Okey. So transferable skill okey so this one maaf, maaf ganggu mau tanya boleh ya yeah, ya yeah, ya yeah. maaf saya pesyarah baru saya baru nak faham dia punya term-term uh, tu -term lah macam kognitif tu untuk pembelajaran uh, kognitif tu untuk apa saya psikomotor tu untuk apa efektif tu untuk apa saya selalu confuse tiga-tiga ni okey kalau di peringkat uh, yang secara umum lah okey Uh, Beside itu kalau kognitif uh, kebiasaannya kita assess based on uh, exam base. Kalau dari segi penilaian lah exam base. Dan kalau efektif ni mostly banyak kepada rubrik, okey Dan psychomotor ni lebih kepada uh, physical punya evolution lah dari segi macam banyak kepada uh, uh, macam doctoris kita tadi lebih kepada banyak kepada prosedur prosedural, okay. Uh, step dan uh, lebih kepada yang uh, makmal lah yang yang ada khusus khusus makmal ni. Uh, itu uh, untuk secara kasar bagi untuk yang apa ni? Kognitif, uh, efektif dan juga uh, psikomotor, practical skill juga. Saya tolong jelaskan ya. sini pasal kognitif tu. Kognitif semua perkara yang berkaitan dengan uh, mental. Jadi maksudnya melibatkan pengetahuan, knowledge knowledge di sini bukan merujuk kepada cluster tersebut. Knowledge itu merujuk kepada segala yang berkaitan dengan keupayaan kognitif. Kalau efektif itu bersifat semua yang berkaitan dengan uh, emosi, uh, sikap, dan benda-benda yang berkaitan dengan um, spirit uh, sosial. Okay? So, biasanya yang efektif nih kita panggil sebagai skill. Yang ke, yang terakhir tuh yang psychomotor itu juga merupakan satu skill kemahiran. Tapi itu psychomotor ini uh, spesifik kepada pergerakan motor, pergerakan motor maksudnya bukan motor motor maksudnya kita punya muscle, kita punya otot. Jadi itu termasuklah pergerakan tangan, pergerakan mulut, pergerakan lidah, bibir dan juga Semua pergerakan yang melibatkan uh, otot, oh, jadi itu psychomotor. Yang efektif itu semua melibatkan yang berkaitan dengan sikap ataupun uh, tingkah laku, tingkah laku yang dikaitkan dengan perangai ataupun amalan dan sebagainya. Kalau kognitif itu merupakan yang berkaitan dengan keupayaan mental kita. Mula dapat. Oh dapat, dapat, dapat. Terima kasih. Uh -huh. Ini ada satu soalan di sini, nih, Dr. Zaimi berkaitan dengan penilaian PLO yang bersifat uh, individu. Saya rasa ini bukan PLO kan, uh, Nolia? Mana cip ini? Learning domain, sorry. Okay. Okey, yang bersifat in, uh, individu untuk kelas besar. Jadi kalau contoh, tit, ini balik-balik sudah ditanya. Nih. Uh, kalau yang pasal, contohnya personal skill. Personal skill adalah merujuk kepada Uh, kemahiran-kemahiran individu tersebut. Tapi kalau kamu menggunakan uh, penilaian secara berkumpulan, <laughs> does it make sense? Ada uh, dia, adakah itu memberikan uh, kalau kamu bagi grade personal skill bagi empat orang pelajar ini, okay? Jadi uh, kamu bagi markah personal skill itu secara berkumpulan. So, Secara umum dia tidak begitu sesuai Memang tidak sesuai so, Ya, yeah, bukan LOD ya Maksudnya di situ LOD itu benda lain ha? CLO Okay, so CLO Sebenarnya tidak sesu si CLO yang berkaitan dengan individu Tidak sesuai untuk dinilai secara Berkumpulan, sebenarnya penilaian berkumpulan Ini tidak sesuai pun untuk mana-mana Kecuali teamwork Semua terkejut tu kan? <laughs> Sorry, ah, Dr. yeah. Sorry lah on the same note here, kan? Uh, it's you here from FSNP juga. Huh? Um, ini in, Dr. Liana. Uh, we are talking about uh, kekangan uh, because of kelas yang besar beratus macam tu, kan? Uh, those we are talking about the effective lah, kan? Uh, but I think more, satu lagi yang lebih lebih saya concern lah saya nampak sekarang there is a trend that actually, uh, I know ke, ke, kekangan. Uh, some tend to actually do the assessments of cognitive using assignment yang bersifat ya secara berkumpulan. Uh, hmm. I, I know the constraint but where is our stand here? Because saya tak tahulah, uh, ini saya maybe saya nak tanya In terms of saya punya, if personally lah, like if I'm, I'm faced with this kind of situations, I tend to actually uh, use exam-oriented. Because unless you want to do it using assignment but it's not on individual basis. Sebab, then kalau tidak, nanti the cognitive pun secara berkumpulan, you give semua orang cognitive yang sama. Contoh je numeracy. Ataupun those yang sebelum ni kita guna perkataan yang hot tu lah kan. I, I, we, we try to run away from this lah kan uh, PO2 dua tu dan juga numerasi yang PO7. So, um, what is it like? Di mana stand kita atau bukan stand lah? Because I think like Dr. Liana cakap lah, when we ask different people, different speakers will give us different answers. Because kalau saya, saya cadangkan contoh lah numerasi kan. Saya kata, why don't you ask questions in your exams that actually ask about numerical skills? Instead of doing uh, assignments yang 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 mengukur numeracy, new, uh, numerical skills tetapi dibuat secara berkumpulan and because in this case uh, kita punya numerical ni actually is cognitive so dia bagi semua markah sama for that particular part for the whole group. Okay. Thank you. Itu yang semua cakap sebenarnya kena potong I said I want to study. Uh, it... I haven't reached that uh, trying to tell that. So, uh, ano, saan sa this? Jadi sebenarnya begini, I know the, the, the problem with a, a large, a uh, large group of students. But my stand is, my stand, ah, my, my personal stand, kalau aku memberikan markah, berdasarkan uh, kerja kumpulan kepada kognitif, personal skill dan sebagainya yang bersifat individu uh, pentaksiran tersebut itu kurang valid okay. itu mak maksudnya di situ so interpretation dia tidak begitu sesuai sebab kalau dua kumpulan yang berlainan dan uh, dua kumpulan yang berlainan yang diberikan markah yang sama sebagai contoh uh, secara umumnya kita tidak dapat pastikan salah uh, salah satu daripada setiap kumpulan itu yang dapat markah yang sama mempunyai pencapaian yang sama so, so that's the logical thing behind it yang kita uh, yang kita nampak problem dari situ jadi what I'm saying here um uh, penilaian secara berkumpulan ini sebenarnya tiada bahawa dimaksudkan penilaian secara berkumpulan. In the delivery berkumpulan, biasanya assessment dia ya? individu. That's the principle actually. I don't know way what happened in the system. Kita ada penilaian diberikan markah secara berkumpulan. By nature actually, we can do Activity, the activities, activity berkumpulan, tapi sebenarnya penilaian semua semuanya berlaku secara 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 individu. That's the thing. So I know the problem. So there are few methods that to to if you have to do the marking using uh, group marking, then uh, there are few methods. For example, um. peer reviewing, or peer peer marking, or assessment or test based on the project, uh, but like, yeah, um, interviewing, or breakdown, or rotating um, roles of the group's member in terms of um, doing parts of the assignment. So they we don't give a big assignment, but we give a small, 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 I mean, a breakdown of the assignment, and then different students will uh, lead. So um, it all depends on now. We don't want to enforce anybody that we, you cannot use the Punilayan, uh, but it has to be enhanced to enhance the validity and also enhance the reliability. So that's the, the the only thing that I can say now. But once we have clear card, clear uh, guideline, then everybody have to comply huh? So for now, for now, my my advice is try to avoid giving marks uh, <laughs> based on the group work. Try to give uh, individual whatever it is, whether it's a uh, you, you can ask the students to do something in group, but they're being marked individually, uh, still okay. So I hope that will answer uh, answer you. Thank you, the, Dr. Dennis. Thank uh, you. Sorry, I'm sorry. Is, I think another question. Huh? <laughs> <laughs> I think we've been practicing in terms of group assignment for the effective domain. Memang dah sekian lama kan. Whether or not that will update the cerita lah. tapi my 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 pendekatan ataupun my cadangan lah kan if we have an alternative uh, untuk buat secara because we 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 I personally I recognize that the constraint of very large number of students kan contohnya kalau kognitif kalau lah macam sesuatu tu memang we cannot think of at, at, at least at the moment we cannot think of any alternative then macam kita ada that flexibility lah tapi kalau ada cara, I tend to say try to avoid, for example yang saya ambil juga lah numeracy tu kan, numerical skills tu instead you ask them to do a report then you, you know, you give a group punya marks uh, why can't, why don't we actually saya suggest lah tanya questions dan exams untuk numerical skills so maksudnya tak perlu, maksudnya dia dah cover memang individual lah because there is other options, tapi kalau ada yang we cannot think of a better way at, at least at the moment kita ada fleksibiliti lah itu itu that is my approach lah dengan rakan-rakan lah uh, dalam my my faculty lah yang berkenaan thank you okay uh, thank you so we continue So, this uh, part number nine okay in uh, table four so more to transferable skill okay so this scale basically uh, based on uh, our cell order okay I cell all so this is from that NQA uh, uh, table 4. okay but in our uh, template is basically on the this one lah. Okay, we have a transfer uh, skill one until four. So basically we uh, drop down to be filled. Okay, for this uh, skill based on our sell Okay, so transfer skill sembilan kamayan boleh pindah yang boleh dipilih. Okay, so if you we focus on cognitive skill. So, tentang pengaturan lanjutan, comprehensive, theoretical, technical, serta menunjukkan ke kemahiran yang relevan dalam bidang kursus. So, for each uh, skill, have description here. Okay? For the task mover skill. Okay? So, this one can be used uh, to identify which uh, reflect to our sale lah. Okay? Okay, so we move to uh, next part, which is uh, distribution of uh, student student sorry student learning time SLT. So masa pelajaran berkesan atau jumlah masa pelaksanaan keseluruhan aktiviti PDP pelajar yang digunakan untuk mencapai set yang ditetapkan. So konsep SLT satu kredit is uh, equal to 40 SLT notional. Uh, kemudian terbagi kepada dua komponen okey so masa pembelajaran okey uh, teaching and learning and also the assessment okey so ini contoh uh, contoh ini tem template uh, table 4 uh, MQA sendiri so di sini uh, lebih kepada slt untuk uh, teaching and learning lah okey so we have the physical here so this one is synchronous okey so we have uh, independent learning synchronous So this one uh, untuk uh, and then this one untuk uh, continuous uh, assessment. Okay, dua table untuk assessment. So we have a continuous assessment and the final uh, assessment. Okay. Okay. Next, uh, kita masuk konsep kepada PTG. Okay, so pembelajaran teradun gantian. Okay. So PTG uh, untuk mengupaya pembelajaran dalam talian secara bersyutut dalam julat uh, 30 to 80%. 30 hingga 80% daripada jam pembelajaran pelajar bagi satu-satu kursuslah. Okay, So 30 hingga 80. So depends on uh, apa nanti uh, PEP akan uh, maklumkan lagi detail tentang uh, agihan 30 hingga 80%. So formula yang kita gunakan adalah lebih kepada 40, 40, 20. So 40 adalah bahan pembelajaran, okay, aktiviti, petaksiran. Okay. So ini uh, elemen yang kita untuk setiap uh, inilah formula ni. Okay. Dan formula ni datang daripada uh, SLT yang telah dinyatakan di, uh, di sini Maksudnya Uh, nanti saya akan terangkan dia punya uh, agihan tu nanti okey so konsep uh, bagi untuk uh, PTG ni adalah menggunakan formula ni so untuk formula yang 1732 uh, tujuh, tiga, dua tu okey so ini telah dimasukkan ke dalam uh, di sini mungkin uh, pasal mungkin kalau silap mungkin boleh nilah uh, bantu Okey, kena masuk sini. So kita ada 3 item sajalah. Okey, dari segi pembahan pembelajaran, aktiviti pembelajaran dan pentaksiran. Okey. So ini yang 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 ada ditambah baik dalam table 4 uh, yang terbaru, okey, untuk capture uh, untuk PTG nilah. Okey. Okey, kalau dulu dulu uh, kita ada 1 7 3 2. So formula PTG dulu yang 5 40 35 20. So yang dua ini Okey, kerana dapat lima 5 yang diputuskan untuk maklumat adalah kurang relevan bagi pembelajaran berdasarkan keperluan hasil pembelajaran. Okey, so ini suatu di uh, dimasukkan, so kita transform kepada uh, item ni lah, tiga item ni. Okey, uh, material, uh, activity, uh, assessment. Okey. Okey. Untuk uh, PDG perincian bagi setiap item ni kalau tengok uh, 40% bagi bahan pembelajaran, okey, uh, dia lebih kepada uh, rakaman video, audio, screen, persembahan bentuk penceritaan, animasi dan perisian web 2.0, simulasi atau realiti maya, atau realiti luasan atau realiti tergabung, syarahan dalam ataupun luar kelas, kenalan interaktif, video praktikal, makmal dan lain-lain yang bersesuaian. Kemudian bagi uh, aktiviti pembelajaran, pelaksanaan aktiviti dalam talian menggunakan web 2.0 tools sama ada kita guna Kahoot, Padlet, LMS dan lain-lain yang bersesuaian. Kemudian pentasiran pula 20% So, kita boleh buat kuis, uh, penilaian, uh, tugasan, refleksi dan lain-lain yang bersesuaian. So, wajaran yang dinyatakan 40%, 40%, 20% bagi tiga elemen PTG boleh diubah sesuai dengan peratusan ataupun kaedah pengukuran lain yang bersesuaian. Bagi kepulauan PT masing-masing dan yang perlu disertakan dengan justifikasi yang jelas lah. Okay? Which is boleh diukur dan mendapat pengesan daripada uh, government PT masing-masing. Uh, so, jika ada perubahan, uh, perlu ada justifikasi yang jelas, yang detail Baik, akan terhadap uh, perubahan yang dicadangkan tu. Basically kita follow 40, 40, 20. Okay, so ini yang saya masukkan perkiraan tu. Okay, so kita ada contohnya kita ada kursus A, kursus A. Kita nak kena tahu 3 jam. So SLT adalah 120. Jadi dari dari sudut uh, teaching and learning, okay, dan juga SLT ni, Agihan dia adalah 84 uh, SLT uh, lebih kepada uh, teaching and learning. Lepas tu SLT bagi assessment dia adalah 36. So, jadi kalau kita dua uh, ni kita tambah kita akan dapat 120 lah. Okay. So, ini untuk uh, teaching and learning and SLT punya pecahan 70 to 30. And then so this is the PTG part lah. Okay. So PTG part ni let's say untuk khusus A ni sebab kita ada range uh, 30% ke 80%. Okey. Okey, 30% hingga 80% ni bila mana satu-satu kursus tu dia mencapai uh, at least 30 dan uh, ke 80 dia dikira sebagai uh, blended learning lah. Okey, so target bagi kursus A ni contoh dia target 30%. Okey. Uh, SLT uh, out of the BL So, dia adalah 36 uh, SLT Maksudnya, yang ini 30 uh, bagi dengan Ok, jadi kita akan dapat 36 lah Ok, 36 36 SLT untuk uh, blended landing Ok, daripada blended landing ni kita uh, buat distribution SLT for PTG lah. Okay, so kita ada content, kita ada activity, kita ada assessment. Okay, so out of statistics uh, ni, uh, out of 40% based on statistics ni, okay, kita dapat 14.4 SRT. Uh, SLT. So, maksudnya kalau ini uh, reflect kepada 40% ikut 36 untuk BL. Sama juga yang uh, ini dan juga yang ini. So, mas pola ni lah, 40, 40, uh, 20. Okay. So, kalau kita tambah ni, ini, tambah ini, tambah ini, tambah ini, kita akan dapat 36 balik. Okay. So, itu untuk 3 jam kredit dengan target BL dia adalah 30%. Okay. Kalau untuk khusus B ni, dia 2 jam kredit, Okay, so SLT Teaching Learning ni 5624. Target BL contohnya dia ambil 50%. Jadi SLT yang perlu penuhi 50% ni adalah 40 untuk BL. Jadi daripada 40 ni dipecahkan mengikut percentage setiap uh, item di bawah PTG ni lah 40, 40, 20. So kita akan dapat 16, uh, 16, 8. Okay, so kalau kita tambah juga dia akan dapat ni lah uh, 40 juga. Okey so sama juga dengan kos C dengan D contoh di sinilah okey kalau macam kita ambil kos D lah okey kos D 4 kredit uh, jam kredit okey kita ada 160 so ini agian SLT dengan apa ni teaching and learning dengan satu 112 untuk uh, teaching and learning 40 untuk uh, assessment okey di sini secara target untuk kursus ni adalah 40% untuk BL okey jadi uh, bila mana target uh, 40% untuk BL kita dapat 64 lah uh, ini SLT bagi uh, BL ok so daripada sini kita bagikan 40, 40, 20 so kita akan dapat lah 25.6, 25.6 so 12.8 untuk yang inilah 64 which is 40% target ok so inilah konsep uh, PTG uh, bagi apa ni uh, kursus perkenaan lah contoh-contoh ada kursus ni a b c dan d ni. Okey. Ah Nanti saya tunjuk ni lah. apa ni uh, table 4 yang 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 berkaitan dengan PTG tu. Saya habiskan ni dulu. Okey. So untuk uh, table 4 sejap lagi kalau boleh tanya. Huh? Yes. Uh, yang slide sebelumnya tu um, boleh pergi ke slide sebelumnya. Nah, yang ini nih, yang targeted BL ini adakah ini adalah um, satu uh, ada guidelines untuk menentukan berapa peratus atau kita sendiri yang tentukan? Okay untuk guideline ni basically kita ada 30% to 30% okay? Okay. Jadi uh, ini akan ditetapkan uh, mengikut uh, fakulti masing-masing lah. Okey, oh, maksudnya kalau faculty hmm. decide to move to pada 40% uh, mungkin 40% lah. dan a uh, benda ni pun uh, sebenarnya perlu clarify dengan PP uh, lah sebab mungkin ada juga yang Fakulti ambil range uh, antara mungkin dia ambil 30 Betul. hingga 80 hmm. ataupun solid number. Betul. Okay, okay. terima kasih. Hmm. Okay. Again okay. item number 11 special requirement so keperluan spesifik bagi proses PDP khusus yang ditawarkan so contoh keperluan khas ni contohnya we have uh, perisian komputer makmal komputer makmal kimia bilik pembedahan bilik operasi bilik penyutingan dan mana-mana keperluan khas yang diperlukan so basically kalau dalam penulisan uh, dalam table 4 kita nyatakan software pastikan uh, perisian komputer pastikan perisian itu applicable untuk pelajar lah bagi kursus berkenaan Okey, maksudnya kita ada uh, diletakkan ni dalam uh, apa ni di GTMK punya uh, website lab saya lah. Saya pun lupa nama tu. Okey. Uh, jadi itu salah satulah okey barang kepulauan yang kita letakkan dalam uh, special apa ni requirement ni uh, perlu ada uh, uh, alatan tersebutlah makmal ke uh, makmalka, uh Okay, supaya semasa audit nanti bila mana dilihat uh, keperluan software, contohnya software lah, keperluan software, tetapi tidak ada software itu di, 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 di dapat oleh pelajar, so uh, itu akan jadi isu lah. Okay. Kemudian, so ni main reference okay, untuk part 12, okay, uh, senarai sumber rujukan utama terkini, okay, uh, at least 5 tahun yang terkini lah, at least 5 tahun yang kini. Okay, tidak semestinya uh, ke kesemua pros, apa ni semua rujukan tu uh, perlu lima tahun yang terkini uh, mungkin ada yang uh, buku ke jurnal yang which is yang tiada sudah editionnya kalau buku itulah edisi pertama itu dari edisi last which is yang uh, banyak apa ni uh, menyumbang kepada apa uh, ni rujukan kepada pelajar bagi kursus berkenaan so boleh diletakkanlah tapi kebaik majoriti adalah lima tahun ke atas Okey, maksudnya dalam jurat lima tahun lah. Okey. So this additional uh, information jika ada rujukan yang selain daripada dinyatakan sebelum ini kita letakkan di sinilah. Okey, uh, basically rujukan macam uh, bentukin keratan akbarkah ataupun sumber-sumber uh, yang tidak uh, apa ni tidak banyak menyumbang tapi boleh dicadangkan untuk pembacaan uh, pelajar. Okey, boleh letakkan di sinilah. Okey, okay, even uh, uh, Dr. Rozaimi. Uh, ya, ya, ya. Dengan rujukan yang optimal berapa yang dicadangkan? Okey, okay, 5. 5. Okay. at least 5 sebab hmm. uh, saya dapat ada least. auditor <laughs> yang lebih daripada 5 auditor komplain komen lah komplain buat komen. Rujukan terlalu banyak. Ah uh, begitulah. At least 5 ah, lah. Okey. So, lim, uh, at least at least itu maksud dia lebih boleh. <laughs> so maksimum 5. Ya, tapi kalau mau letak lebih boleh letak di sinilah bagian ni. Oh, okay. Additional information. Jadi yeah. ah, ha. okay. yang di main reference itu lima lah macam begitu kan? Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Okay, okay, boleh. Terima kasih. Okey. So uh, saya pergi kepada kecakap saya keluar dulu. Saya pergi ke table phone. Okay, bolehlah pak. Ah boleh, boleh nampak. Okey. So seperti mana yang terangkan dalam slide tadi itulah. Okey, uh, ini uh, lebih kepada uh, template which is bukan template yang baru uh, yang yang kita guna yang berlainan dengan MQA, tidak. Ini uh, enhance on daripada MQA untuk memudahkan uh, our objective is lebih kepada memudahkan pesyarah untuk a uh, melengkapkan uh, table four lah. Okey. Romit Ya, ya. Kasi, kasih, tengok tu table 4. Yang ujung sekali. Ha. Nah, yang ini kita mau emphasize lah. Tidak ada mengalami perubahan apa-apa pun. This is the latest table 4 daripada MQA. Ha. Nah, so this one tiada perubahan. Tiada apa yang diubah sangat. Cuma yang kami bantu di sini adalah dari segi yang Shift form TL dengan assessment sehinggalah CAP tersebut. jadi template yang ada ni bukan janganlah kamu panggil ni table 4. Ini bukan table 4 pun. Table 4 tu yang ujung tu saja satu tu. Yang ini ni. Yang form teaching and learning assessment SLT summary CAP tu itu bukan table 4. Itu benda lain. Yang kamu isi, yang kita isi supaya kita dapat table 4 tu dengan lebih tepatlah. Jadi secara umum dia dia membantu kita untuk mendapat cost assessment plan yang lebih sesuai dan kamu tahu kamu punya pembahagian masa dari segi pengajaran dan assessment tersebut secara lebih tepat lah. Nah, kalau kita gunakan saja table like 4 tanpa menggunakan yang form TL assessment semua tu kita akan tidak begitu kita tidak dapat plan kamu punya kos ataupun khusus kamu dengan lebih lebih tepatlah. So ini cuma membantu kita semua lah untuk menghasilkan satu kos design yang lebih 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 berkesan untuk pelajar. Okey. Kepada Dr. Dr. Danis, sorry Dr. Rosni. Ini sudah diimplement maksudnya semua fakulti kena guna nama form ini, template inilah. Kami akan bagi Kemudian dalam apa kami mau endorse lagi, mau kami mau yeah. uh, try and error lagi. Uh, I mean try to uh, tengok bug. Kalau dia okay, kami akan kami akan pedal. Uh, yeah. Tapi okay. cara cara kita bertanya tadi itu kan dia seolah-olah benda ni uh, suatu uh, suatu yang direktif ataupun satu arahan yang teras untuk Ida. menggunakan tableau ini. Table 4 tidak pernah berubah. Itu yang saya tekankan di sini berkali-kali. Jangan panggil benda yang kami bagi ini adalah table four. Benda hmm. yang kami bagi ini adalah untuk membantu kamu menyediakan table four. Hmm. Okay. Uh, so kalau kamu rasa apa yang kami sediakan di PPK ini tidak ada uh, benefit untuk faculty, benefit untuk kamu, kami tidak akan uh, uh, apa dia, membuat penalti ataupun tidak tapi apabila hmm. kami dapati kita berfor kamu tidak mendapati kualiti yang dikehendaki jadi kamu kena jawablah. Hmm. Nah, okay, so, okay. so benda ni adalah untuk membantu kita semua untuk mem mem membina benar. So kami akan berikan sebagai uh, uh, tools kepada pensyarah untuk menyediakan tempo four ataupun mereka bentuk kamu punya tempo punya khusus dengan lebih cepat, lebih mudah. Kalau okay. kamu ingat sebelum ini bukan main susah lagi kan kamu kena tanya nanti sekarang dia Man ya, <laughs> ah. manual lagi calculate saya saya suka ah. ni sebab dia ada auto calculation tapi ah. macam Dr. Dennis kata uh, kalau sudah di endorse dan baru inilah secara bertulis hmm. macam mana kan dan nah, baru akan bagi. bagi kami akan bagi thank you Dr. contoh ah. yang CAP itu kamu akan payah tu benda tu sebab kamu akan susah untuk menentukan uh, berapa banyak SLT yang kamu peruntukan untuk setiap CLO dan berapa banyak masa yang kamu peruntukan untuk assessment. Jadi itu akan susah kamu buat kalau dulu. So kena tayang tayang ni ada. Satu table 4 kamu kalau saya, saya ingat saya masa table 4 yang sebelum-sebelum ni kena design CAP. Mungkin dalam 2 3 jam baru dapat dengan tepat. Yang ini kamu kamu cuma adjust dalam yang sheet yang warna hijau itu sahaja. Yang merah tu dia akan auto calculate untuk kamu. Dan selepas tu, kamu print sahaja untuk uh, dimasukkan ke dalam uh, file khusus. So itu, itu tujuan utama kami lah untuk mem memudahkan uh, kerja kita di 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 universiti. <laughs> okay. Okay. <coughs> Terima kasih Dr. Dennis. Okay. Seperti mana yang dikatakan Dr. Sidi. So berdasarkan isi yang empat hijau ni lah. Okay. Empat yang hijau ni. Cuma yang ini seperti yang saya tujuk awal, awal tadi step by step so ini yang kita kena lengkapkan okey so saya mau emphasize bahagian Rozaimi ya yeah. uh, minta maaf saya nak reconfirm balik yang targeted blended learning punya percentage tu uh, adakah kita tentukan ataupun uh, memang 30% yang perlu di uh, dibuat dia punya julat adalah 30 hingga 80 cuma uh, penentuan tu adalah berdasarkan kepada uh, fakulti lah, maksudnya kalau fakulti decide uh, certain ada solid amount tu, percentage tu depends on fakulti dan benda ni pun perlu ada uh, kesahan daripada ni lah uh, PEP sendiri maknanya punca kuasanya daripada PPKA PPK ke? Tidak. tertinggi itu? TTAT tu memang kita gunakan uh, JPT punya apa ni uh, range tu JPT yang tetapkan 30 hingga 80 antara yang itulah uh. ok faham maknanya 30% tu adalah the minimum lah ya betul ok terima kasih ok sama ok uh, sebelum ni kalau ikutkan semester 1 tahun uh, 2020 test lab saya kita ada edarkan uh, table 4 Uh, bukan table for lah <laughs> apa ni lebih kepada uh, apa ni uh, template untuk generate table for secara uh, apa ni automated tu so yang ini benda yang sama cuma di perincikan tentang PTG tu di sinilah okey ini yang uh, yang yang barulah semua ini based on apa yang kita key in dalam ni lah okey dalam uh, teaching and learning ni okey So kalau tengok di sini kalau teaching and learning kita ada uh, asynchronous activity dengan asynchronous material. Okey, so kalau di sini terletakkan satu aktiviti tapi tidak material. Tapi untuk seterusnya adalah ada satu so aktiviti, ada satu material dan seterusnya. Jadi benda ni akan di capture, akan di generate uh, di dalam uh, sini. Okey, so kalau tengok di sini a uh, learning activity uh, SLT dah 15 Okay, material 15, activity 15, assessment 17, so lebih uh, 37. So maksudnya dah uh, sudah melebihi 30% lah dalam 30 point something lah. Okay, kalau uh, 30% lebih kepada, uh, I think 14 tadi, 14 point something. Okay, so uh, kalau ikan di sini dia telah uh, kursus ini telah uh, mencapai uh, apa ni? SBL lah based on uh, kita punya uh, apa ni uh, key in uh, di bahagian teaching and learning okey okey doktor um, yeah. saya tidak tahu sebab eh <laughs> uh, dia, dia, dia banyak pendekatan kan tapi um, saya saya suka ni dia punya agihan lecture ni dia dalam kalau tengok lecture ni 2 4 6 8 10, 10 hours saja kan. Jadi um, saya tidak pasti dia ada peraturan-peraturan yang, yang tidak tahu banyak peraturan dia kan. Yang kata lecture kena 28 hours macam tu. Itu masih lagi uh, praktis ataupun macam mana uh, untuk yang kalau 120 credit hours lah kata yang 2 uh, hours. itu it, it zaman feudal. Ah, jadi itulah doktor. Kalau benda tu kan, mesti bertulis katakan uh, our system is now is fluid, sudah kan, flexi, sudah. Macam saya pun yang ke arah sulam ni memang tidak boleh sudah guna 28 hours untuk lecture begitu. Jadi ya dah. Ah, macam mana sudah temu. <laughs> so, so itulah tu. Jadi uh, no, no longer kan? No, so, no longer. Kalau kalau orang rasa benda tu tidak perlu dia lecture. Ya, tidak perlu. Tidak cukup nafas kita mau buat projek dengan nak cover lecture. Kita kita boleh ada nafas tapi student yang tidak akan apa-apa pun. Okay, alright, thank you for the clarification. Thank you, thank you. So itu yang dikatakan spirit spirit apa ni untuk nilai lah L S B L so flexible delivery. Oh, uh, yeah. Mau tanya doktor? Ya, ya. Yeah. Macam yeah. pagi ni kami baru dapat email untuk penghantaran table 4 pada hari 4 Oktober. Kiranya kami mau hantar yang terbaru ni ke atau yang mana? Table 4 ke mana? Uh, maksudnya di fakulti kami adi di department saya lah kiranya kami mau finaliskan apa tu untuk sebelum pengajaran kan? Mm -hmm. Hantar Jadi yang lah. ujung saya lah. <laughs> yeah. Kira-kira yang sekarang ni yang kita yang kita semua tengah bincang ni bila bila akan dapat ya maaf ya tanya. Saya mau tunggu untuk saya mau cek balik yang uh, uh Puan Salmi punya feedback dulu. Kami mau betul-betul cek dulu template ni. Kalau rasanya macam okey, kami akan keluarkan hari ni. Hmm, okey okey okey. Terima kasih. Cuma yang tadi yang pasal uh, minta table photo, kamu bagilah yang hujung ni saja. Jangan uh -huh. kita tidak perlu lah bagi keseluruhan ni. Uh, okey Diminta table photo, bagilah yang table photo lah saja. Oh, okay, okay. yeah. <laughs> uh, ini je. alright, alright. Hmm. Okay. Okay, uh, sebelum sebelum terlupa, Dr. Razaini ya. Ya, yeah, ya, yeah, yeah, yeah. um, kalau dapat um, table 4 ini kalau sudah finalize table 4 um, Oke okay package, package table 4 ini telah sudah di finalize um, mungkin ada baiknya kalau di kepada semua pensyarah, sebab pengalaman saya setakat ini um, apabila kita melalui uh, kepada fakulti dulu kemudian uh, program macam gitu kan, yang sampai kepada saya lah, tidak tahu lah kepada rekan-rekan yang lain kan, yang sampai kepada saya, dia punya apa itu konten formula dia sudah jadi lain Alhamdulillah kadang-kadang ada kepemilu yang hilang Macam begitu so, kalau dapat terus kepada dari <laughs> pihak Dr. Reza ini kepada semua Pensyarah lah supaya Tidak ada modification di tengah jalan Oke eh. oke okay, okay. kami bagi terus begitu. kepada pensyarah Iya, Jangan nanti dapat orang lain Coba Orang begitu lain iya, tuh ada, ada yang mau mandai-mandai iya. pergi ubah oh, betul. Jadi apa yang kita dapat nih eh, Um, mungkin lebih agak lebih sukar lah untuk kita buat untuk generate um, apa table for yang sebenarnya sebab pemilih di mana-mana itu kadang-kadang berubah lah apalah tidak mau cakap perkara itu ada um, yang sebenarnya berlakulah tapi um, tidak tahu um, kalau ini apabila dia diantar um, kepada um, maksud saya ialah apa yang saya terima dia sudah berbeza dari Yang sepatutnya lah, terima kasih ya. Okay, so kita buka kepada sesi soal jawab lah. Jika ada uh, pertanyaan tentang uh, siri ini, saya tidak boleh view ni kan, text. Assalamualaikum Dr. Zaini. Waalaikumsalam. Nur Huda daripada FSSK. Sorry, um, tadi rakan saya Puan Ramlah ada tanya tentang yang lecture tu kan doktor. Mm -hmm. Just nak double confirm memang um, bukan kita wajib 28 jam untuk tempoh 14 minggu. Tidak sudah tu. Okay. Lama sudah tu tidak. Lama. Yeah. Oh, ya ke. Memang maknanya setiap fakulti pun memang akan guna yang itulah kan sebab <laughs> macam ni bos semalam difahamkan am um, kami kena buat 20, 28 jam untuk lecture. Jadi terpaksalah membetulkan. Saya tak nak gunalah perkataan table four nanti Dr. Dennis berbunyi lagi tu. <laughs> sebab tiap tahun pun saya ikut kursus dia. okay jadi maknanya yang untuk 28 jam lecture tu bukan compulsory kan, tidak wajib lagi kan terpulang kepada pensyarah macam mana dia nak buat adjustment kan ya Okey. Alhamdulillah saya nak clearkan yang tu ya. je Terima kasih Dr. Zaimi dia bergantung kepada nature kursus tu jugalah cuma di peringkat kita sendiri kita hanya mention tempat ni je maksudnya untuk teaching and learning sebab so, memandangkan ini kursus 3 jam kredit, so dia uh, SLT dia 84. Jadi taburan untuk 84 ni terpulanglah kepada pesara uh, based on nature, kursus uh, topik ataupun uh, kursus itu sendiri. Kalau lebih kepada knowledge, mungkin banyak uh, tu apa ni lecture. Kalau lebih kepada banyak uh, lab-based, mungkin banyak kepada practical. Uh, terpulanglah dengan nature untuk kursus masing-masing lah. Okay, uh, ada, ah, terlupa, okay, uh, sebelum tadi, okay, untuk table 4 yang inilah, yang saya paparkan ni. ini adalah basis kepada satu orang pelajar, seorang pelajar. Jadi, uh, semasa ada yang saya pernah buat, just nak semakan saya makan, uh, apa ni, table 4 daripada program-program lain, Contohnya kalau uh, dari segi apa ni uh, presentation lah, oral presentation uh, diletakkan di sini um, physical uh, satu jam, okay satu. Jadi bila saya tanya satu ni reflect kepada kumpulan ke seorang, tapi dia cakap uh, reflect kepada kumpulan, which is uh, memang tidak boleh dia lebih kepada uh, seorang pelajar sebab ini khusus ini table 4 ini reply kepada hanya seorang pelajar Jadi kalau untuk setiap seorang pelajar lah Dia bukan macam grouping Dia bukan macam uh, Yang kita boleh pasang Hanya kepada satu uh, seorang pelajar Jadi sebab tu Kiraan SLT untuk setiap Pelajar tu reply kepada setiap Kursus tu jadi maksudnya Kalau uh, presentation dalam bentuk uh, Oral presentation Okey sini masa satu jam Tapi reply kepada kumpulan tu Tidak tidak boleh dia mesti kepada individu individu pelajar tu kalau macam 15 minit kita letaklah 15 minit sini untuk satu orang pelajar itu kiraan untuk apa ni penilaian bagi table form nilah untuk yang apa ni secara individu bukan secara kumpulan okey ah saya tidak boleh view teks mana. Chat. Oh, so, mana sudah. Okay. Kau unshare, uh, si, so. dulu, Din. Ha? Huh? Kau unshare dulu. Kau akan share balik. Teks apa? Share, share, share. Chat lah. Ini baru nampak chat. Oh, chat. Ya. Yeah. nampak. Anda mampu dibuka lain tempat, Mbak Tomi? Ya. Tapi kalau template baru tu Bagus tu kan kita letak peratus markah Dia bagi suggestion untuk um, SLT kan terus Saya ingat saya lah uh, Ya yeah, dia ada sudah peratus SLT yang dulu dia pakai jumlah SLT kan mm, Dia recommend uh. Recommend let's say we put it uh, 10% dia akan bagi berapa SLT Yang disedangkan lah uh. Jadi saya copy je tu kalau kami belum <laughs> Belum guna yang template whole uh, package kalau, tu kan. Jadi saya copy je apa yang dapat dari hujung tu. Okey so, okay lah. Kalau lari sikit tu tidak apa lah. Okey. Oh so it's betul. Just, <laughs> <laughs> okay doktor. Thank you. Okey. Baru nampak chat dia. <laughs> So, kalau uh, tidak apa-apa mungkin kalau apa ni uh, boleh uh, PM tepi lah. Okay, kalau ada apa-apa ataupun uh, boleh jemput datang ke PPKA uh, untuk uh, buat apa ni discussion uh, kami alu-alukan lah. Uh. So daripada ni, Dr. Dennis ada apa-apa Dr. Oke, okay, itu Bos. Oke, okay. so. Assalamualaikum, Tuan Zami. Salam. Ah, saya Dr. Nur dari IBF Saya mau tanya Tuan Zami seperti uh, yang dimaklumkan bahawa bermula semester ini kita ada face to face semua kan untuk kursus kan? Ya, ya, ya. Ya, bagaimana kalau misalnya kita uh, ke, kadang kita pergi konferen kan ataupun tengah uh, kursus, apakah kita boleh menjalankan pengajaran secara online? Atau mestika ke 14, 14 atau 13, 74 tu mesti dijalankan secara face to face. Karena kadang-kadang kita kan pergi konferen, ya, eh, jadi mungkin tidak boleh uh, datang secara face to face. Apakah kita masih boleh menjalankan kuliah secara online? Boleh, boleh. Ya, berapa maksimum yang boleh nak secara online itu? Kalau ada panduan, lah. kita boleh dua atau tiga atau bagaimana? Karena kadang-kadang kita kan uh, pergi nak pergi konferen kan, pergi kursus sehingga tidak boleh apa uh, ni menjalankan secara face to face. Ada guideline tidak? Kalau dari segi uh, kita mengambil konsep PTG itu, uh, maksimum yang kita boleh Uh, pergi adalah 80% uh, kalau kita ambil PTG lah. Okey, uh -huh. uh, Cuma mungkin Sangat. untuk untuk uh, clarify uh, benda ni mungkin boleh dimajukan di peringkat uh, Fakulti level dululah untuk uh, hmm. apa ni uh, pengesahan ataupun rekod bagi kursus berkenaanlah. Jadi oh, jadi secara generalnya 80% mesti mesti jalankan secara face to face ya. Jadi masih ada 20% yang mungkin boleh flexible ya. Boleh jalankan secara online sekiranya misalnya dia tidak boleh datang karena ada keperluan-keperluan ya. uh, yang berkaitan dengan akademik. Oke, okay. terima kasih Dr. Rozaimi, terima kasih banyak. Sama-sama. Dr. -sama. Saya yeah. nak betulkan Dr. Khairuddin mungkin tadi kan Bukan 80% uh, tu adalah yang maksimum lah. Untuk blended betul. learning kan Ya tu. Ha. 80% tu untuk blended learning lah tu Ah, ha. uh, So 80% blended learning tu maknanya kita relate dengan SLT 80% daripada SLT kita yeah, yeah. Okay. Ya, ya Betul? Ya, ya betul Itu maksimum yang kita boleh gunakan uh, online Okay, yeah. thank you Ya, yeah, ya yeah. Assalamualaikum Dato' Rozaimi. Salam ya. Uh, mungkin saya ada terdengar, terlepas dengar tadi. Saya mau tanya apa pasal ini. Uh, saya sentiasa ada masalah berkenaan dengan pengisian yang non-face to face ni. Especially dalam um, assessment dan juga pasal itu yang siap CL pengisian siap lo -CL tu tak. Sebab selalunya bila saya isi, so mungkin tidak dapat saya tidak saya tidak panduan yang apa tu tidak panduan yang macam mana mau isi. sekarang ni kan saya isi hanya bergantung pada untuk cukupkan SLT sejak. Okey. Kalau tengok di sini kalau non face to face dia auto generate uh, based on apa kita key in Di dalam face to face ni. Okey. Dia uh, dia ikut table 1.2 dalam garis panduan. Maksudnya kalau satu jam kuliah bersamaan dengan satu uh, SLT uh, pelajar kendiri pelajar. Okey. Sekejap kejap. Yang uh, garis panduan tu di mana mau dapat tu? Uh, online boleh buat, uh, boleh dapatkan di online Google apa ni uh, GPPA Pembangunan akademik okey ah. cuma itu adalah uh, rujukan bagi kita datangkan uh, apa ni package nilah okey yang table yang generate automated uh, table for ni maksudnya kita sebab sebelum ni contohnya satu jam kuliah jadi non face to face boleh jadi satu ataupun boleh jadi dua jadi sini kita sudah set uh, apa ni, uh, bagi kursus inilah, uh, sorry, sorry bagi template inilah okay, untuk yang generate automated uh, table 4 ni, uh, jadi maksudnya kalau kita ambil satu jam kuliah bersama dengan satu uh, jam uh, non face to face dia sudah automated dalam uh, template inilah uh, jadi uh -huh. tidak perlu jadi masukkan non face to face tu berapa just masuk kepada face to face ini Dia akan auto generate di sini nantilah uh, di sini. Yang non face to face, Dr. Yeah. Zami maksudkan tu independent learning kan? Ya, yeah. uh, iya, uh, learning. independent, yeah, independent yeah. learning. Yeah. Yeah. Oh oke okay, oke. Okay. Maksudnya memang yang guna template yang baru nih lah kan? Dia akan yeah, auto generate. Oke terima kasih. Tidak perlu pikir sangat yang di sana tuh. Ya, yeah. <laughs> ya yeah. itulah Sebab selama, -selama ni saya isi berdasar sebab yang lama punya kan kita isi sendiri, so hanya yeah, yeah. berdasarkan uh, SLT di yeah. saja lah. Okay, kalau yang kalau yang dulu tuh kita terpikir lagi contohnya satu jam untuk kuliah untuk introduction tuh kan apa kita kita pikir lagi berapa baik dong punya independent learning nih ya tiga ke empat nah. jam so kita tetapkan oh, ya di sini <laughs> untuk memudahkan kamu ah, contoh di sana berapa jam tuh mik apa ya sini yang ah, sana satu jam kan sana tiga jam sini. kalau sini Cepat. Uh, untuk introduction ada 3 oh, jam independent learning satu. sebab ada 2 jam untuk lecture uh, online dan juga 1 jam untuk uh, synchronous activities. tu. So dia punya independent 3 jam. So tidak payah lagi fikir sama ada pelajar betul-betul memerlukan 3 jam tersebut. Itu adalah uh, dia punya masa uh, yang sempat orang-orang diorang peruntukan untuk aktiviti introduction tersebut. Kalau okay. Tapi hari. macam mana dengan ah sorry, macam mana dengan yang assessment tu pula? Assessment itulah. Assessment kamu jangan campur aduk di sini. Pergi template. Itu sebab aja. dia tidak auto generate kan? Ada Untuk. Oh, sana ada. Independent learning dia sudah auto generate di situ. Even untuk assessment juga. Okay. Yeah. Contohnya, saya letak sini quiz, saya letak 20 lah kan. Masa, sini letak face to face, saya dua jam contohnya dua kuis contohlah okey okay. so dia tu jenis dah ni okey oh, ah. Okay, was... okey thank you okey hello ya yeah. I, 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 uh, good morning doctor sorry i i baru croid tadi because ada something, I nak tanya for this assessment nak kan? Because uh dulu kan punya table for we always do independent learning based on the task contoh lah the mini project di sini. So kita contoh nak buat satu presentation kita akan factor in you know the efforts the student need untuk you know to do the literature reviews or benda itu. So ada kan masuk like guna the template ini kita tidak perlu, you know it, the, the, the independent learning adalah berdasarkan the maka kita bagi assignment ke? Ya. Yeah. Based on this one, maka. Oh. Setis, yeah. I see, I see. So, maksud kita tidak boleh ubah sudah lah. Like, we think that, you know, the student may need like more hours for the assignments. Walaupun maka dia mungkin tak, you know, doesn't tally with what we give to them. <laughs> Okay, so, but, uh, for this one, assessment is basically is a uh, focus on thirty percent of uh, SLT. Okay, thirty okay. percent. So that one from the decision will be distributed to those the assessment that we declare from uh, our Oh, Okay, so okay. based on uh, your query, basically for that percentage of marks, okay, this is also uh, already automated. uh, if if you put uh, uh lower marks and then uh -huh. we need to the independent learning so make it higher so come uh -huh. with the first uh, apa ni uh, explanation not relevant not relevant okay the SLT and also the percentage for that uh, sell all lah maksudnya kalau uh, sell on to kursus itu dia punya SLT dia punya kursus itu tinggi the percentage dia uh, rendah so tidak reliable lah jadi itu yang di sini sudah auto generate which is dia distribute equally untuk setiap uh, assessment yang kita uh, declare lah dengan percentage yang masing-masing Okay, alright thank you Dr. Rozaini Okay. ok So, okay, ada lagi? Uh, I think di sini, Dr Tomy, I just add lah. The basic hmm. principle di sini, markah yang kita bagi kepada pelajar itu seharusnya supposed to be consistent with the effort the students have to to put on. If you give 10 marks for a project, but you know in your heart, in and your in logical thinking, the the students will uh, will spend like the whole 14 weeks to do that particular uh, assessment uh, you have to ask back to yourself whether that is fair for the students and if you do the same thing experience the same thing you are being asked to do a lot of work but you are being credited or being, being merited with a small amount of uh, mark you're going to make noise isn't it so the same thing with here, the principal here so make sure your assessment is fair in terms of the distribution of marks and with the time effort uh, that the students are going to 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 give for the to complete that uh task that sounds like our ELNPT right <laughs> i don't want to comment on that one because uh, i'm as as you know i'm nowhere in that ELNPT <laughs> Oke, okay, so ada lagi. Dokter Iya, iya. Ini terakhir dari saya. Mana mana mau masuk attendance nih? Mau dapat marka. Ada lem chat dokter. Ini nampak. Ya punya anu no, di sini kepuasan pelanggan sejauh ini itu ah. Ya yeah, itu soal selidik. Ayah lah, bukannya Tapi di page depannya ada sudah nama kita kan? Oh, jadi um, isi itulah. Ada ada nih. Saya post balik lah. oke oh, oke, okay, okay. thank you. Terima kasih. Soalan yang last lah itu. Tidak ada sudah soalan saya lepas ini. Betul ah. <laughs> Ah, uh, mohon kemaafan saya ada satu soalan paling last. Boleh kata? Boleh, boleh, boleh. Ada. Ah, uh, saya ada ya daripada FPL. Jadi saya kurang faham bah, pa, mengenai yang itu online teaching tu. Dia punya allocation berapa persen kita boleh mengajar secara online uh, untuk semester ini dan berapa persen untuk f 2 f to a Terima kasih. Terima kasih. Terima Ya ya. Ah yang untuk online teaching kan. Berapa percentage yang kita boleh allocate lah untuk pengajaran bagi semester ini dan F2P pula berapa persen? Okey, ni mengambil konsep ah uh, PTG kan. Maksudnya uh, untuk ah. uh, pembelajaran teradun gantian. Kan? Ah, ah. ya betul. So kalau percentage tu Ok, uh, kalau contohnya uh, kursus yang 3 tiga, tiga jam kredit. Oh, sorry, sorry. Okay, 3 jam kredit. Okay, so kita ada 120 SLT. So, ini jangan tengok dulu. Okay, so di sini target blended learning ni adalah target yang bagi kursus berkenan lah. So, maksudnya adakah uh, kita mau target uh, dalam range sepatutnya dalam range 30% Hingga 80 ikut garis panduan tu lah Ok Jadi 30 dengan Antara 30 hingga 80 ni dia reflect kepada 120 ni Okey. So let's say lah kalau kursus A ni Saya target 30% uh, Daripada SLT tu adalah uh, Blended Learning Okey. So Blended Learning So dia punya kiraan Daripada 30 ni kita dapat 36 lah uh, SLT jadi 36 ni lah kita akan ganti kepada uh, content activity dan assessment. So content ni kalau tengok lebih kepada uh, lecture note yang apa Maksudnya kalau kita rakam video ke kalau kita apa ni uh, bagi apa ni uh, video-video ataupun rakaman uh, kuliah dan sebagainya tu lebih kepada content lah. Okey so activity uh, activity yang based on apa yang kita uh, mau project lah yang kita set Okey, jadi maksudnya untuk case ini dia punya kiraan 40-40-20. Jadi 40-40-20 ni ini dari datangnya di sinilah. Okey. jadi dapat 36 ni sebagiannya adalah 40, sebagian 40, sebagian 20. Jadi at the end dia punya SLT bagi setiap konten di DVT assessment ni 40-40-20 ni adalah ni. 14.4 SLT. Untuk aktiviti pun sama juga Assessment pun sama Jadi ini yang kita kena uh, tengah uh, Distribut lah uh, Dari segi uh, Dari segi content, aktiviti dan juga assessment Itu Andai kata kita set 30% Jadi kalau kita set Contohnya sekarang ni kita set 70% Untuk kursus 3 jam kredit Jadi kita ada 84 SLT Jadi 84 SLT ni lah kita agi agihkan so kita ada 33.6, 33.6, 16.8 jadi maksudnya kalau lebih besar kita set kita punya target blended learning tu lagi besar lah kita generate SLT untuk blended learning, lagi lagi banyak khusus yang apa ni, content atau activity kita ganti dengan yang yang face to face tu lah, untuk kita jadikan sebagai blended learning begitu alright, terima kasih Faham sudah ya cuma itulah dia peringkat fakulti punya level lah decide uh, berapa persen untuk uh, blended learning ni uh, di kita apa ni fakulti ambil ah uh, macam gitulah secara umum dia tu kan KPI dengan PPK eh? PP dan PPK ya semua hmm. khusus mesti mencapai 30% blended ya uh, secara umum dia tapi yang maksimum tu kami pulangkan kami pulangkan kepada fakulti lah untuk menentukan maksimumnya berapa. Oke, okay, dokter. Thank you so much. Uh, dokter Zami, kalau nanti dokter Zami kasih tunjuk lah macam mana uh, macam mana isi template ni Isi template yang tadi. Nah, yang template sekarang nih. Oh, nanti kau saya tunjuk lah macam mana isi dari start dapat kosong. Sudah di ini yang ini satu-satu tadi nih. Dari slide nih. Eh, oh, yang tadi tu Ya, ini masuk satu-satu jadi Nah, kali dong mau tengok, mau tengok live juga macam mana isi. <laughs> Oke, okay, setuju. <laughs> setuju. Live um five minutes, datarazaimi. Live um apa itu ya, ya. demo? Oke okay, oke. Okay. Ah uh, tapi um, ada soalan uh, di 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 chat itu datarazaimi, kalau boleh cek Sekejap Ya. Yeah. Um ya yeah, saya masih agak confused juga sebenarnya soalan di chat huh? Assalamualaikum Dr. Rozaimi. Salam. Ya ya. Ah yeah. uh, sorry saya ada satu soalan lagi. Berkenaan dengan ini uh, table 4 especially pada yang ada practical lab. Selalu practical lab kita hanya bagi satu jam kredit saja kan? Hmm. So even satu jam kredit pun kita kena tetap kena ada tiga CLO Ya. Yeah. So uh, untuk dia punya assessment selalu kalau especially practical lab kita hanya uh, Uh, apa tu kita cuma evaluate uh, berdasarkan orang punya practical uh, practical apa tu uh, activity dan juga itu um, apa kita cakap ni uh, lab report lah hmm. so untuk practical activity tu selalu macam mana kita mau uh, evaluate tadi lah dalam apa yang kita mau letak di dalam uh, itu assessment sebab bila kita letak practical activity tapi bila kita buat analisis markah marka tu kan kita ada template analisis marka tu kan untuk kita tentukan dia punya berapa peratus share PLO yang kita capai kan hmm selalu dia tidak bagi tu dalam practical test tu berapa kita mau letak apa tu di situ sebenarnya sorry ini advance kita lah pasal uh, analisis marka analisis marka practical ya sebab selalu kalau kita uh, dalam practical lab kita cuma ada dua saja kita uh, selalulah kalau practical lab sama ada melalui lab report di mana lab report tu kita dia punya ni apa tu kognitif um, dan juga dorang punya apa tu uh, yang uh, grup uh, kira macam group assignment jugalah dan yang hmm. the second one is practical test uh, uh, bukan uh, practical test lah macam kita mau evaluate dorang punya uh, practical skills so bila kita letak dalam assessment kita akan lepas itu practical test tapi bila kita mau buat dia punya analisis markah Saludet kita mau letak apa tu sebenarnya? Itu tem isu template kan? Ah isu template juga tapi maksudnya kita tetap boleh letak practical test kan di dalam table 4. Ya. Boleh. Boleh. Hmm. So maksudnya tapi yang template tu kita mau letak apa tu? Kalau template tu itu lebih kepada a fakulti nya kan? pun tak pasti juga. Sebab tu saya tanya lah. Sebab ini yang masalah yang saya selalu hadapi dah setiap semester. Sebab saya kalau boleh saya tanya saja lah. Hmm. Boleh kalau ni di, di peringkat apa? Uh, sebab template tu kalau pemakan, di kalau peringkat di PPKR rasanya tidak belum ada belum ada template yang standard untuk semua itu. Maksudnya uh, best practice apa nih uh, daripada fakulti punya label lah mungkin. Jadi uh. Uh, mungkin boleh dicadangkan di pair quality untuk tambah satu item di situ untuk practical test. So hmm. maksudnya di dalam kita punya table phone ni memang kita boleh letak practical test lah kan. Itu itu saya okay. punya saya punya consent lah sebenarnya. Boleh lah kan? Hmm. Memang um. boleh. Boleh. Okay. Uh, setiap khusus uh, we understand we understood that mesti ada komponen taxonomy bloom kognitif psychomotor kan practical test. Uh, jadi tiada tiada kognitif lain langsung. Uh, yang kognitif tu dia pasal dia punya lab report. And then ini kan practical test. Practical test usually kita uh, hmm. evaluate to du uh, dua-dualah. Pasal dia punya practical skills juga. Practical skills kan uh, practical skills dan apa? Disebut tadi dua-dua. Apa yang satu lagi? Uh, di uh, lab report. Dan dan tes kita tengok dia buat itu apa uh, lah yeah, yeah. so oh, maksudnya okay. maksudnya dia tetap uh, psychomotor lah kan dia punya practical test bukan it depends macam mana kamu define practical test tersebut Return maksudnya test practical test atau... ialah kita mau tengok orang punya activity macam uh, dia masuk mana orang handle ada uh, perform perform itu lab work lah. Yeah, hmm. yes. Ah, okay, okay. That's that is psychomotor lah. Psychomotor kan? Uh, include, may include some others uh. hmm. Okay that's fine I think, tiada masalah ah, Okay, thank you Oh, kasi oh, demo, kasih de kasih demo. <laughs> <laughs> Okay, so ini uh, Kalau kita panggil template, tidak juga package lah kan <laughs> Template pun boleh package pun, tapi kasi besar sikit daripada punya... apa itu, Umi? Uh, mana tuh disebut di sana? Tolong guna MS Excel Microsoft Office yang 365 yang berlesen Nah oh. Kalau tidak lesen JDT kamu punya formula tidak akan run. Saya kasih tahu awal, awal lah. Kalau kamu punya versi MS Excel kamu tuh Microsoft uh, Excel kamu tuh kalau di atas dia tuh merah. Ah, Pikirlah minta JTMK untuk dapat license yang halal. Um, tapi kalau macam begitu kita anggap yang di office uh, di mana uh, telah diinstall daripada uh, oleh GTMK kita ah, anggap itu ini, halal lah kan? Itu halal itu. Oh, okay. Okay. Hmm. <laughs> Sebab ada yang tanya tu hari saya tengok dia masih menggunakan Microsoft Excel uh, 2003. Ah. Jadi itu yang formula sekarang yang kami guna adalah untuk Office 365. Okay. Hmm. Kira yang compatible lah. Uh, tidak dapat di-compatible kan saya tidak perlu buat begitu oke <laughs> okay, punya kerja oke okay, so ini dia punya first page tu first step tu first step tu adalah uh, guide lah oke okay, uh, di sini ada highlight tentang adversary note uh, macam mana tadi sebab kita tahu tadi tentang penggunaan uh, Excel tersebut okey So form di sini okey uh, lebih kepada uh, sebelum ini juga okey course name kita perlu letakkan nama uh, kursus ini manual lah edit dia tidak drop down list. Uh, code name, courses code, code kursus, credit hour. Ha, nah, ini sejak yang uh, drop down lah di bahagian ni. Okey kita sama ada compulsory tengok struktur uh, pengajian kurikulum. Uh, program lah, okay kadang-kadang uh, kita punya struktur kursus tu kadang-kadang uh, tengok uh, major sebenarnya dia minor ataupun minor sebenarnya dia major jadi itu yang salah satu kita kena tengok lah okay. lepas tu uh, ni uh, tahun pengajian okay. so ini semester, so ini drop down juga, semester pun drop down juga ini uh, fakulti, nama fakulti, so ini uh, do drop down Okay. So nama program, uh, so pesarah, so pesarah macam saya cakap tadi kita tengok uh, kepada akad penawaran khusus sama ada uh, dia apa ni uh, ada dua pesarah, ada satu orang pesarah kan? Okay. Sebab kadang-kadang kita terlepas pandangan sebab uh, table phone ni uh, kita gunakan uh, dari uh, semester dan semester kadang-kadang perubahan pesarah pengajaran tu yang lupa diubah sebenarnya. Okay. Kemudian di sini prerequisite a uh, kalau ada prerequisite bagi kursus berkenaan tu kita letaklah apa dia punya kod kursus uh, dan juga nama kursus. Kemudian transfer skill kita ada transfer skill uh, based on kita punya SLO lah, okey. 1 2 3 so ini uh, manually add lah. Okey, jika ada transfer skill yang lain yang yang dinyatakan ataupun yang ditekankan di di peringkat CLO yang telah ditetapkanlah. Okey. So, ini sinopsis, oke okay, sinopsis ya apa yang uh, uh, kursus ini, gambaran awal kepada kursus ini lah, oke. Okay. Kemudian, uh, uh, ya. Yeah. Sorry, saya mau kerja nih. cakap tidak mau tanya, sudah tiba-tiba ternampak itu bahagian sinopsis. Sinopsis ini kita boleh um, uh, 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 perbaiki dia punya wording kan, asal kontennya masih sama atau uh, macam mana. Beli, boleh ubah. pemurnian, pemurnian. Kami tidak kecil tempat... perubahan di sana tuh Ya, yeah. okay. yeah. uh, tidak. Uh, iya, maksud saya kalau dari segi peraturan universitas, lahan yang 30% peratus perubahan, kah berapa peratus perubahan macam gituan? Yang ini um, adakah dia terlibat di sana? Dan kalau katakan um, uh, besar perubahan dia perlu dibawa ke fakulti untuk diindos atau macam mana? Dia yeah. Kalau perubahan tu tidak ada uh, apa ni, kalau dari segi perubahan tu tidak ada perubahan major Major dia lebih kepada minor Minor hmm. ni maksudnya just hanya pemurnian kepada sinopsis lah uh, okay. Reflect kepada kursus yang uh, sebab Kalau uh, sinopsis ni, kalau sinopsis ni berubah secara total Dia akan reflect kepada perubahan content Bila perubahan uh -huh. content tu dia reflect kepada perubahan CLO jadi, Betul. kalau content masih uh, dalam julat yang kita boleh terima uh, which is uh, di bawah uh, 30% dan CLO hanya pada uh, pemunian sahaja, tidak jadi masalah lah. Okey, sinosis itu hanya lebih kepada pemunian saja lah. Okay, Okey, terima kasih. Tapi yeah. perlu endorsement faculty. Ya. Yeah. Yeah. Alright, terima kasih. Okay. Okey, seterusnya uh, bagi course learning outcome Okey, sel 1, sel 2, sel 3 ni. So, dia map kepada uh, PLO 1, 5 dengan 7. So, masing-masing uh, ada dia punya teaching and learning uh, activity. Kemudian, uh, ada uh, learning cluster. Okey. So, cluster is basically ikut yang PLO tadi tu lah. Okey. So, ada level of uh, taxonomy. Okey. So, CT2, ct 3 CT4. Okey. So, assessment method is to kepada kita punya CLO tadi tu Okay, dan juga uh, kepada PLO satu lah uh, Sorry, kepada senarai PLO yang kita map Okay, so di sini kita ada New uh, assignment, quiz and test uh, Mini project, uh, written uh, presentation So, final test Okay Kemudian uh, This is specific task, okay Untuk uh, setiap uh, cluster lah Okay Selepas kita masukkan ini Okay, so kita move tu kepada next part. Sebab yang hijau ni yang kita perlu key in. Yang ini dia akan generate. Dan at, at the end dia akan summarize dalam cost uh, course information ni lah. So untuk teaching and learning pula. Okay. Nah, ni saya sudah ubah-ubah tadi. <laughs> okay. So teaching and learning. Ini yang kita akan uh, masukkan lah. Course content online. Okay. Course content online. Kemudian uh, kita mail kepada setiap uh, CLO bagi kos konten tersebutlah. Dan di sini kalau tengok daripada SLT ini memandangkan semester ini contoh ya eh, untuk kursus sebenarnya kursus ini tiada semester depan ni contoh saja untuk tunjukkan. Okey, uh, memandangkan semester depan kita uh, sudah uh, face to face, okey. Jadi kalau tengok sini conventional physical lah, okey, face to face so kita ada uh, online pun ada juga. Jadi di sini agian ini okey lebih kepada uh, antara face to face okey synchronous dan juga ni. Okey uh, kita mengambil ambil, mengambil konsep uh, apa ni uh, SBL substitute blended learning uh, yang Melayu susah uh, ingatan okay. so, substitute blended learning okey. So di sinilah substitute blended learning ni kita uh, tengok di sini supaya uh, apa yang kita capai itu macam uh, Dr. kita minimum tercapai itu ada 30%. Okey. Uh, tercapai. Jadi kita uh, apa ni distribute the, apa ni SLT bagi setiap uh, teaching apa ni uh, activity uh, dengan juga material ni lah. Okey. Dan assessment nanti uh, untuk tab yang seterusnya. Jadi bila mana kita summarize benda ni SLT ni okey. Memandangkan pusing 3 jam kredit, basically dia ada 84. Uh, SLT Jadi Recommended SLT 84 lah Okay So maksudnya Apa ni uh, 6 lah Bersamaan Jadi Adalah sama Okay 84 dengan 84 Okay Jadi uh, Untuk seterusnya Bila mana kita sudah isi Untuk setiap topik ni Okay Jadi Move to seterusnya adalah Assessment Sebab kalau 84 ni Dia 70% So assessment dia 30% Ini pun saya sudah ubah tadi kan me me balik yang ah. teaching and learning tadi atas ah. mesti ada yang bertanya tu kalau satu topik tu kalau ada dua CLO tu macam mana Okey yang yang di sini Okey so kalau template ini kalau tengok okay, drop down list so, so satu CLO dua so let's say lah uh, this one anda beli kopi pes lah. Kokok <laughs> kopi kok, begitu, aha, ya, baru tu beli pes. Nah, Soalnya contohnya sini, <laughs> contohnya sini selo satu lah kan, selo dua pun ada satu topik nih, jadi kita buat selo dua, Okey, Begini, jadi sebab apa supaya kita boleh asingkan dia punya SLT untuk setiap selo tu. Uh, jadi uh, pikiran tu akan lebih Uh, apa ni uh, mengikut CLO lah. Maksudnya kalau kita gabungkan, okay, contohnya kan untuk uh, topik ini ada dua CLO dalam row ni, okay. Dan, jadi benda ni uh, akan ditimbulkan lah uh, macam mana agian SLT bagi setiap topik ni. Uh, contoh lah. Jadi apa yang uh, the best way kalau tengok buat beginilah. Jadi kita boleh uh, asingkan ada uh, dia punya SLT untuk uh, topik berkenaan supaya uh, pada nanti perkiraan SRT bagi CLO dan juga assessment tu uh, kiranya dia tidak uh, inilah bercampur aduk uh, begitu. Jadi dia uh, apa ni uh, dia asingkan siap-siap mengikut setiap CLO tu lah. Hmm. Jadi maksudnya topik tu kena ubah suai lah. Contoh di sini hmm. Egan ini contohlah kan yang CLO 1 ni PLO 1 kan. Hmm so itu berkaitan dengan konten aja like, uh, LOC satu uh, satu. Jadi kalau yang satu ni si 2 dua kau berkaitan dengan apa doktor? Uh, communication. Nah, jadi mau kena ubah lah di sini communication. Nah, ni, ni contoh ni. <laughs> ah, okay, ah, jadi. Contoh ni. Ah tentu iyalah kan ada komunikasi di situ. Kena kena tulis sana apa apa konten yang berkaitan dengan komunikasi. Yeah hmm. yeah. Hmm. Ah begitu. So dia kena uh, topik ataupun konten yang unik kepada silo yang unik. Yeah ini contoh. Hello. Saya ada soalan. Uh, boleh dengar tak? Boleh boleh. Okay, uh, macam ni uh, saya uh, lepas tahu yang ini so actually um, saya happy jugalah sebab previously for lama memang satu topik satu CLO. Jadi kalau lah ini salah satu teknik. Kalau satu teknik lagi, uh, contohnya uh, mm, kalau macam uh, kita ambil satu CLO, macam CLO 1 knowledge, CLO 2 tu macam application of something, something, something. So jadi kita tambah satu role, kita letak application of knowledge uh, Uh, something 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 dalam bracket included as subtopic from topic 1 to topic tertentu contohnya introduction topic 1 vectors topic 2 so then kita map CLO ni dekat CLO uh, 2 lah contohnya adakah itu boleh faham ke doktor mana doktor boleh um, tak, tak jelas ya eh, Doktor Ya, yeah. uh... faham dia punya Macam uh, kita uh, compile, uh, semacam semua, okey Vector, Binary, Unary ni kira topik 1, topik 2, topik 3 And then uh -huh. kita buatlah contohnya ada 10 kuliah Kita tulis topik 1 sampai topik 10 And then after that, uh, kita satu row di bawah tu Sebab kita, and then setiap topik 1 hingga 10 ni Kita map kepada sel 1 sebab dia uh, ni lah kan, uh, setelah satu lah yang bersesuaian And then CLO2 mm. kita, kita nak buat uh, Apa ni statement dia untuk uh, Cognitive skill which is problem solving semualah And then saya buat lah uh, application of Contohnya food science in any area something like that And then saya letak sini CLO2 Tetapi di dalam penulisan uh, Course content tu Selepas application of food science tu dalam bracket Saya nyatakan uh, Topik ini di cover sebagai sub-topik Daripada topik satu sampai topik sepuluh Ha begitu So kita tak macam doktor, yang doktor, uh, Dr. Zaini tunjuk Tadi dia salin balikkan setiap specific topik tu um, uh, And then map balik kepada SEO yang kedua macam tu So dari segi uh, Semacam tu boleh I think better yang macam tadi Yang tu contoh saya Dr. Rozami tu Jadi kalau contoh yang uh, Eigen values dengan Eigen vector ni dia ada dua parts. Satu parts adalah berkaitan dengan problem solving. Nyatakanlah di situ uh, application of eigenvalue and eigen vector in problem solving. Tapi itu di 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 mapkan kepada silo dua. Yang yang pertama tu eigenvalue and uh, contoh, upahlah soalnya dia punya topik uh, Principle in eigen, eigenvalue and ah, uh, eigen vector. So better salin balik lah kan doktor kan? Uh, jangan salin balik lah dia akan panjang. Tapi kami modify sikit lah cuma. Ha, Ha, uh, cuma kan doktor kalau macam tu macam kak, macam saya contohnya ada yalah 10 uh, 10 topik dan setiap 10 topik tu ada application part uh, parts. So hmm. kita saya dalam balik so macam vectors dan application vectors input sign contohlah kan. Hmm. So hmm. buat jelah 10 10 tu balik ya doktor eh. eh? Hmm. <laughs> <laughs> Jadi so, banyak lah row tu. Kalau, kalau kalau berulang semua yang berkaitan dengan topik-topik Kita -topik semua berkaitan dengan problem solving. So, nyata. So, map ambil terus kepada CLO Ambil satu pada topik tu untuk CLO 2 tu sebagai contoh problem solving using the whole things tu lah. Hmm. Okay, <laughs> Cuma, okay. Cuma so, kan? kalau, kalau macam problem solving, kalau bentuk soalan itu adakah dia entertain ke 10-10 topik tu? Uh, uh. Sebab uh, dia memang, memang setiap topik tu ada satu part kita akan tengok application of uh, benda tu dalam topik berkenaan lah uh, macam tu. So tapi itulah bila ada... kita buat soalan lah. Soalan nanti kalau kita dah letak spesifik kepada topik. So that's why bila kita buat soalan, kita kena fokus uh, poin binaan soalan tu kepada topik yang kita map. Betul kan? Jadi yeah. kalau kita, mana yang kita tak map, kita tak boleh lah soalan, buat soalan ke apa yang problem solving kan doktor kan? Hmm, Takut itulah. kita kita map tapi soalan tu tiada. Ah ha, itulah. Ah <laughs> ha, itu itu pun ada risiko juga lah. Ah um. So kena identify siap-siap lah di peringkat ni. Ya. Yeah. yeah. Di sini lah yang betul-betul kamu plan lah. I see, I see. Okay, thank you so much. <clears throat> okay. Untuk uh, ni assessment pula. Okay, so assessment ni, okay. Uh, kalau ikutkan dia ada synchronous dengan synchronous. Lah, so ada face to -face lah. Okay. So apa yang tertera ni lebih kepada exam based per individu. Okay. Per individu. Uh, buka, bukan grouping lah. Okay. Per individu. Cuma untuk uh, entertain bagi uh, apa ni uh, SBL tadi tu. Okay. Substitute blended learning. Okay. Uh, ada saya tunjuk slide tadi contoh untuk apa ni. Apa tadi. So ya, yeah. this one. Okay. So petasiran ni request uh, penilaian tugas prestasi dan sebagainya lah. So petasiran itu 20% yang ini. Jadi uh, di sini saya buat kalau tengok uh, dari segi uh, test uh, saya buat uh, online lah secara sinkronus. Okay, secara bergerak se apa? Uh, apa ni sinkronus lah yang bergerak. Segerak, okay. segerak. Segerak, segerak. ya, yeah, segerak. Segerak, segerak. Lapa ini. Okey, sehingga Jadi sini saya buat empat. Okey, saya rasa sudah berubah ni. Okey, contohnya kuis ini saya letak dua lah. Okey. Jadi saya buat uh, secara uh, online sinkronus. <coughs> so bila mana sudah lengkap, okey. Nah, terlebih 39.6. Jadi bila terlebih di sini baru kita akan semaklah apa yang terlebih. Okey. Ah, uh, satu terlebih ni ni persentase terlebih ok sebab dia persentase ni, dia akan automatic uh, generate sekali dengan SLT jadi kalau kita letak 20 total dia adalah 110 jadi memang automatic dia akan terlebihlah uh, terlebih lah total SLT daripada yang di uh, recommended ni <coughs> jadi kita letak sini uh, macam tadi saya letak 10 malah okay. terlebih tu Umi Nah, jadi sudah market terlebih dia kalau sudah ngam 100 jadi SLT pun uh, ngam jadi tinggal dia punya apa ni uh, alignment tu memang uh, saling berkait lah kalau ini terlebih so SLT pun terlebih nah, jadi kalau kurang SLT pun berkurang jadi otomatik kalau di sini SLT untuk uh, 3 jam kredit khusus ini adalah 36 so dia sama lah jadi Kemudian lepas tu baru kita uh, tengok SLT summary. So daripada SLT summary di sini okey. So apa-apa yang kita sudah key in tadi dalam form teaching and learning assessment semua akan dipamerkan di sini. Uh, kalau tab merah ni tidak perlu kacau lah dia memang uh, auto generate di sinilah recordnya. Jadi kalau tengok di sini uh, dia punya uh, apa ni SBL ni okey sebenarnya walaupun uh, percentage dia uh, 36% lebih tapi assessment dia tidak memenuhi sebab kalau assessment dia memenuhi uh, dalam 20% tu dia ada 7 SLT jadi kurang satu, jadi tidak memenuhi lah walaupun uh, pada dasarnya kalau kita ambil secara total uh, memang sudah SBL tapi kalau kita go through pada specific item 40, 40, 20 so ini yang tidak lepas lah assessment ok so, hanya 6 sepatutnya 7 baru lepas Okay untuk SBL SLT ni so itu berkaitan dengan yang PTG tadi itulah okay yang ini kemudian selepas kita yang ini jangan risau sebab ini tidak ada sebarang yang kita perlu kirim apa semua dia auto generate based on apa yang kita kirim dalam tiga ni okay yang guna hijau ni kemudian dalam CRP pula yes balik ke SLT terkejut Okay, kalau tengok yang di sini ni type of delivery itu ada conventional learning 70% online learning 30%. Yang ini sudah sudah apa kira sudah mencapai yang blended learning tetapi kalau tengok PTG itu belum tercapai maksud Dr. Umi Dr. Aidan. Okay. Hmm. So, kita kita tengok dari sinilah. Jadi untuk adjust dia ni balik kepada TL dengan assessment punya sheet ubah suai di situ supaya kamu boleh ubah di sinilah untuk mendapatkan uh, contohnya di sini inilah lah kali kalau saya mau ubah tuh uh, coba tengok uh, dia ada uh, boleh lah dekat-dekat 40 40 20 hmm. so itulah cara dia untuk untuk apa 40 40 20 itu adalah fix Nah, yang 30 yang di atas ni yang 69.2 dengan 30.8 nah yang itu yang faculty akan akan tetapkan ataupun akan endorse kamu punya delivery lah kalau kamu sini sampai online learning kamu sampai 80% peratus, lah, itu faculty akan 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 bagi kamu kebenaran lah. Oke, okay. kebetulan pada pada bagian slide ini, boleh tak minta PHK Dr. Denis Tata untuk buat satu apa itu remark ataupun notes SBL forty forty twenty begitu untuk rujukan kita lah. Kalau belum ada lah. Uh, itulah kami belum sampai ke peringkat itu. Kami bagi hmm. attachment sampai di itu yang kita bagi feedback, supaya nanti bila kita buat, oh oke, okay, sepatunya dapat, sepatunya uh, sekitar 40-40, 80 kemudian yang type of delivery ini mm -hmm. check check with the faculties um, um, uh, uh, apa itu regulation, something like that oke okay. Okay, thank you wah, a... <laughs> pergi lah si Epi tolong Okey, seterusnya PGCAp. So CAp ini a uh, summarize uh, causation plan kita selepas kita key in dalam form uh, teaching and learning assessment. So ini sebenarnya uh, kita punya CAp lah. Okey, so ini pun auto generate juga. Okey, uh, tidak perlu uh, kita a uh, key in sebarang uh, a apa value ke, ni wording ah. Okey, dia memang auto generate lah. Okey. Kira macam uh, kita punya sebab dalam apa uh, ni file kursus pun ada diminta uh, CAP kita kan. Jadi uh, ini yang kita boleh uh, print out untuk letakkan dalam uh, kita punya uh, file khusus lah CAP. Uh, Dr. Rumi, ya, saya rasa ramai yang tidak tahu ni. Untuk cont, untuk CAP ni, kamu boleh edit sedikit lah. Contoh kolom M, M dengan N tu, cuba select Dr. Rumi. Kolom, mana? N. kolom M, M, N. Salah. Lepas tu boleh itu boleh di hide sebab kosong kan. Nah. Boleh so, like klik. klik. So, <laughs> right klik kanan. Oh. Uh -huh. Hide. Ah. Tengok lagi satu. Mana ni? M boleh lah hide. Kamu hide dia. Ha. Ah. Oh, dia kemas sikit lah. dapat hide <laughs> ah. Boleh tu. Oh. <laughs> <laughs> tu N sudah hide. Tapi ah, uh, itu tak dengan ah uh, itu dari atas, di. kena dari atas. Dari atas. Ah. Uh. Hai. Dapat. Ah. Nah, apalah itu lah <laughs> kita cek balik yang itu lah hmm. ada yang beli hide lah kadang-kadang uh, hmm. tidak kemas kan Hai, <laughs> saya Yasmin sini saya ada soalan berkenaan uh, sheet uh, CAP ini ya so um, in our what I, I I use uh, young lesson when you Microsoft. <laughs> so, no issues on this. End. Now, the issue is in column E, I know, I, 11, 12, 13, J, and so on. Uh, from I onwards, uh, the column I onwards, row 11, 12, 13, some way too. So, how do we troubleshoot for that one? formula formula. Name ka? Yeah, so bila dia keluar sebagai guna balik yang law asal lah. Hashtag name question mark that means it there is a error in the formula. So I was I I troubleshoot the previous one in column E, F and J pun masalah yang sama juga. So that you I resolve different one lah because I think that was uh, not the the original. Copy of the template Haa ah. nah, macam yang saya cakap tadi itulah Ya yeah, dia pun nak guna pas, pas dari atas dia, kemudian ah. sampai di pertengahan sampai kita eh Kenapa ini formula sudah lain Ya yeah. lepas ah. tu ada yang pergi ubah tu kan ah, I know Boleh tolong hmm. Boleh bantu? Boleh tolong letak di column I11 eh di cell I11 Nak tengok formulanya di seperti di paparan Dr. Rezaimi, can you please put the same It's set not in, tapi seblas. kami akan bagi yang baru lah This, I think you are, you are not using the latest one Jangan, sebab kami sudah bina semua itu Nak copy paste lagi satu masalah Is it possible just to see the formula I seblas, I can understand the formula It's just, it, it will take some time To troubleshoot if I work it out myself hmm, I don't know <laughs> We will give, will give the newer one You can formula No, can you please place the cursor in I11 sekarang supaya kami nampak di ruangan FX tu apa dia? Itu sahaja permintaannya. Thank you. Okay, cuba kita tengok. I12. Uh, I10. I11, I12, ya. Ah. Dia tidak tunjuk FX dia apa di ruang putih itu. Not mouse kena makan kucing lah. Ya, yeah, mouse kena makan kucing. <laughs> <laughs> Because we have the exercise is over is water under the bridge already. We have already submitted or at the point of submitting to our faculty. If you give us a new form, we copy and paste is a one whole day work. Rather than if I look at the formula, I just correct one character which I think is out sahaja. Dia belum paparkan formula dia kan? Ini suspend nih. Tengah, tengah suspend nih sekarang. Tunggu sekejap kejap lah. penting nanti kami apa lah. Uh, macam mana Dr. Ada usul balik ke belum? Ya, ya. Sudah balik. Ah oh, belum lagi. Di toilet, toilet. <laughs> oh, okey Maksud, maksud dah hidup balik. yeah another we, way is just copy that line for us and put it in chat. Uh, quite a few of us actually understand Excel formula. It would help a lot. Thank you Okay, saya letak di chat sekarang. Itu formula di call di sel I sebelas. Uh, can you please copy your formula in I sebelas? Thank you. sambil-sambil tu teruskan saya Dr. Rumi ya yeah. Okey. once dah uh, kita key in uh, tadi tu uh, form TNL uh, teaching and learning assessment so tadi kita sudah uh, generate SLT summary so another one is the CAP ni Okey. so CAP ni yang uh, kita akan uh, dapat dia generate sendiri jadi Uh, ini yang kita akan uh, letak dalam, uh, seperti mana saya katakan tadi letak dalam file kursus okay. uh, kemudian, selepas kita generate SLT summary dengan CAP barulah kita rumuskan dalam satu uh, form lah, which is uh, table 4 ni, course information okey di sini sudah di generate dari uh, awal daripada item nombor 1 sampai item nombor 10, yes. Uh, Okey, yang ini tidak. Okey, uh, item 11, uh, 12, 13, kita perlu uh, masukkan di sinilah. Okey, uh, kita punya contohnya kalau 11 ni, uh, special uh, requirement uh, ataupun tools apa yang kita gunakan. Kemudian di sini reference pun kita masukkan sendiri. Okay, dan sama juga yang bahagian 13 ni lah. So item 11, 12, 13 kita masukkan di di sini di table 4 uh, ni, cost information ni. Okay. Yang lain uh, memang dia akan generate based on apa yang kita uh, key in pada tab warna hijau ni. Okay. So kalau contohnya uh, fakulti memohon uh, table four, just print out yang ini sajalah, tidak perlu print out yang yang, yang ni. Okey. Kalau dia mau uh, fakulti mau uh, table four sahaja, so kita print yang ini. Okey. Kalau detail untuk CAP, kita print yang ini saja. Okey. Jadi uh, tak, tidak perlu pun print satu satu semua ni lah, ambil yang ini sajalah. Okey. Yang table four ni. Sebagai uh, apa ni kita punya final output untuk uh, cost information bagi kursus yang kita ajar uh, Hai Dr. Rozani Ya yeah. uh, Saya so ada satu soalan Saya punya kursus dia ada amali Amali dia actually is uh, uh, 4 kali setiap kali 3 jam jadi dia 12 jam. Jadi saya nak tanya doktor, saya itu, saya kena masuk dalam TNL ke atau assessment dia? Ya? Amali itu ada assessment ke tidak? Ada. So dia, uh, basically dia akan masuk TNL dengan juga assessment. Cuma Amali kalau assessment, apa assessment lah? So dalam tempoh tu lah kan kita assess ya yeah, yelah kita ada uh, macam lab report ke kita ada uh, macam ikut nature uh, prosedur macam uh, lab report ataupun uh, practical uh, report ke apa cuma tu lah kalau amal ini, basically kalau term itu dia lebih kepada teaching and learning sama juga konsep macam tutorial tutorial kita tidak boleh declare sebagai assessment dia ada teaching and learning Oh, okay. So, maksudnya dalam the assessment kan, the lab practical, saya tidak perlu isi lagi lah the F2F itu, student learning time for assessment. So, I just isi di TNL sahaja. Ya, yeah, kalau tidak assessment lah. Oh, tak. Dia, dia, dia ada assessment tapi dia assess sepanjang lab tu lah, 3 jam oh, tu okay, dia okay. buat lab. So, kita ada assess jugalah. So, I just wondering sebab apa nampak kat call uh, the tab assessment tu, uh, dia ada uh, F2F untuk... Uh, student learning time for assessment. So, I just wondering uh, bahagian mana yang patut saya isi lah. Hmm. Lagi satu Dr. Rozaini, saya nak tanya pendapat lah sebab uh, uh, macam saya cakap tadi, itu lab tu actually banyak session sebab untuk tujuan student uh, pemahaman lah topik yang diperlukan dan memang kita hmm. ada assessment. Dan assessment itu actually agak berjauh beza dari bagi dari segi peratus. Contohnya for the CLO untuk lab itu, dia actually 30% SLT Tetapi assessment dia hanya 10% sahaja Macam hmm. tidak daily lah But because mengikut wajaran Practical tidak boleh lebih 10% So kita hanya set 10% sahaja So adakah itu benda dibenarkan? Wajaran mana? Wajaran, wajaran pentaksiran untuk undergraduate Yang ada tulis uh, oh. uh, Untuk practical, kita hanya boleh buat maksimum 10%. So, so I just wondering, macam, tapi kita tak nak kurangkan lab because kita rasa lab itu penting untuk uh, pemahaman pelajar. Maksud? Maksud M macam mana tu? Tak, nah, uh, saya ada satu amali untuk... Berapa jam kredit? Uh, satu. Ah, uh, uh, khusus itu empat jam kredit. Aha. So, amali itu adalah uh, map kepada CLO dua dan dia jumlah jam amali adalah 12 jam. So untuk penilaian CLO 2 iaitu practical skill hanya 10 maka dan kalau saya kira percentage so SLT itu percentage macam tinggi tetapi assessment dia hanya boleh maksimum 10% mengikut wajaran pentaksiran. So I just Ah oh, uh, uh, so I just tanya pendapat uh, wajaran so, pentaksiran kita punya GPP kita punya garis panduan. Uh, ah yeah, ya betul. Yeah namanya kan, namanya kan garis panduan yang situ tu. So, I think uh, untuk benda ni berkaitan dengan kamu punya konten, so, saya rasa tidak akan jadi masalah juga kalau kamu boleh justify Maksud Dr. Dennis kita naikkan markah ke atau assessment ke atau kita biarkan dia tak daily? Buat oh, okey Dia kena apalah, dia kena ya, eh, sing lah di antara kita naikkan Malka dan kita naikkan juga dia punya uh, SL, SLT pengajarannya. oh, oke okey okay. okay. maksudnya kita uh. naikkan Malka dan bagi justifikasi lah kan Dr. Dennis. Uh. Uh, so, lagi satu, oh, sorry sorry. Hmm. satu soalan untuk assignment kan, assignment kita masuk dalam TNL ke? Sebab kalau saya ikut format table for lama-lama memang biasa tu masuk assignment sebab assignment itu map kepada salah satu CLO yang kita actually tidak ajar lah sebab kita bagi lah assignment kan berdasarkan apa yang kita ajar itu so how should we place itu assignment lah assignment assessment ah yes ah. dalam TNL kita kena masukkan tak sebab kalau tak nanti kita tak ada map anything to the assignment hmm. hmm. tidak lah oh okay you map to the CLO kan also a uh, map kepada topik tertentu lah kan Jangan lah assignment tu Tapi kau punya content pasal tanah tu lain lah So the assignment supposed to in support with the To the content mm. lah right, Okay thank you thank you Okay, so uh, selepas so kita jenat ni, so tidak tidak apa apa lagi lah. Okay, so ada apa-apa pertanyaan daripada rakan-rakan semua? Nah, uh, it's not a pertanyaan, it's a comment lah. Uh. I noticed mm. that the reason why myself and my colleagues, the spreadsheet doesn't work was because all the formulas, the if caveat formulas, they somehow got an inserted alias symbol after the, after wherever it is. So you have to get rid of all the alias symbols. And getting rid of it alone in the spreadsheet CAP doesn't work. You have to get rid of it in the assessment, in the hidden in the hidden uh, columns assessment spreadsheet, hidden column T thirty four to V seventy eight. so, Doctor Dennis, putting formula was very helpful. From there, I can see. Doctor, yeah, I the I think the the one that you all using are not from us. Uh, <laughs> so it's not our, company... ours is working well. <laughs> Yeah, so I don't know where we downloaded from Planet Earth, but, but it all works now. So yeah, thank you. Okay, uh, ada apa-apa lagi kalau kita, kita boleh uh, tamatkan sini. Tapi sebelum tu mungkin kita boleh buka kamera dulu, bergambar dulu kita. Siapa yang ambil ni? Linda ambil. Linda. Ha, ah, okay, okay. Linda ada tiga, tak dengar suara. Oh, dia dah masuk dalam mikrofon. Okey, sudah. Sudah dah capture. Thank you. Okey. So, terima kasih semua. So, jangan lupa besok kita ada siri yang keempat. Okey. Uh, boleh join pada besok hari. Okey. So, daripada uh, PPK, terima kasih saya ucapkan atas uh, pelibatan semua pencara terhadap klinik OBE ini. So, hopefully nanti kita uh, teruskan kerjasama ini untuk sesi-sesi sesi akan datang lah. So, terima kasih semua. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Dr. Zaimi. Okay, terima kasih.